Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 51 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Nobyembre 25, tuig 2024. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 30 dias ukon isa na lang kabulan na Pasko na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hovera. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita. Unahon na nato ini balita nasyonal. Kay nagapadayon sa karon ang ikapito na nga serye sang hearing sang Committee on Good Governance sa may House of Representatives. May kantanan sa sining nagluntad sang tinalikdan sining may nadlaw. Ang natabo dito iya sa may batasang pambansa kung sa diinti nag-angkon sang kontrobersiya kasunod sang sa mga batas ang House of Representatives nag-intervener si Vice President Sara Duterte sa ila siniyang lihok may kantanan sa pagpainalom sa sining pagkustudiya sa kay Attorney Zulaika Lopez. Tidiri banwa unadri nga ginabalik-balikan ang mga nagkalinabo sa Domingo nga adlaw kakun sa diinti kabaliskan sila diri ang mga claims ang kampo ni Vice President Sara Duterte suno pa sa kay Representative Micaela B. Swansing. Ginbalikan to ang mga footage sa mga biyan sa pag-serve sa pag-transfer sa isa ka detention facility sa kay Attorney Zulaika Lopez nga kung sa diinti ang claim siya sa kampo sa Vice Presidente nga nag-barge in. Nag-barge in, may mga nagkaladula, may ginakusaran sa Vice Presidente nga ginkawat kuno sang mga tinawo to sang Sergeant at Arms ang mga cellphone. Tigin na balik-balikan diri karon banwa kaging presentar sa ikapito sining kaygayonan sang hearing ang natabo sa pag-serve sang transfer para sa kay Attorney Zulaika Lopez, of which banwa nga waay iya sang nagasanto sa mga tinaga nga barge in. As a matter of fact, sandig iya sa kay Representative Swansing. Sinya, makita nyo man sa video, sa ongoing karon iya nga hearing banwa, sinya makita nyo rin sa video nga very polite ang mga tao sa saa. Very courteous. As a matter of fact, nag-offer pa gani, before nga magsulod, nag-offer pa sa kay Attorney Lopez nga, ano bang gusto mo magsusuot ka ng robe? Ti amo to sa aton sining mga kabombo kabaliskad kuno ini sa mga ginapagwa sa kampo ni Vice Presidente Sara Duterte nga daw kasubong nga ginaharas ang iya sining Chief of Staff kag sa punto gali iya sa pagtinerto sa Vice Presidente didto iya sa kwarto sa iya sining utod nga si Representative Paulo Duterte. Paano sila nakasulod to? Kay Wyman ginapanugutan ang hambal sa mga staff kuno sang Vice Presidente nga ma-deliver sila durian. Ma-deliver sila ka durian. Amo na nga nakasulod sila dito. Kag may pagsulunda na banwa suno pa sa Sergeant at Arms nga by 11 dapat way na sang kuryente
nakapatay ang tanan sini nga suga kag dapat way man sa may mga tinerman dira sa talatapan sa mga representatives mga kauturan. Ti didto kuno iya banwa nga alas 12 kuno alas 11 pa lang nag-coordinate na ang Sergeant at Arms sa mga tinaw ni Vice President Sara Duterte nga kung na pwede nga magbiya na sila sa talatapan ni Representative Paulo Duterte, pero way ini kuno ginsapak sang Vice Presidente. Naguluwa ang pila ka mga security personnel sang Vice Presidente takna las 12:30 sang kagahon. Nagsaila sini nga pagwa, nagpalabot man sila sa mensahe niya, nagakatulog na sinday Sara. Kag las 8 sa aga na banwa, kag ini ang nagbiya sa talatapan ni Representative Paulo Duterte. May mga pagplastar patukon na paano kuno iya nga do kadamo sa ambulansya nga nag-alabot. Kay ti may need kuno sang urgent medical attention ni Attorney Lopez. That is why nga mayara sa ambulansya nga nag-abot dito. But tambal iya sang Sergeant at Arms niya hindi nagkakadapat iya nga sunod man kami sa protocol mo. Kay sinyati nakabaligot marangakon siniya nga kamot sa protocol diri sa House of Representatives. Tigin sunod ko lang nga dapat mayara sa ambulansya man from the Philippine National Police. Titanan-tanan ko nga ginapangayo sa Vice Presidente ginatag man sa mga miyembro sa House of Representatives. Nagapadayon ko na meeting masadya ni Banwa tutukan naton inas dili ilamang madugay samtang sa mga nagapanguna kag mga mainit man nga mga balita diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Sa balita lokal, CTDILG nagpanawagan sa pagpasangkad sa Barangay Anti-Drug Abuse Council sa tagsa ka mga barangay sa pagpadayon sa anti-drug operation sa kapulisan. Barangay official sa Barangay Kalumpang sa distrito sa Molo nagapati nga posible may koneksyon si RK Magbanwa kag si CJ Agapol. Samtang Governor Arthur Defensor Jr. nagpanawagan sa publiko nga punpuno ng mga tarpaulin sang politiko nga yara sa puno sang kahoy kag poste para himuon nga bag. PRO6 padayon nga ginaimbestigaran si Congressman Culada may kantanan sa sining pagpanag-iya sang pusil nga gingamit sa pagpatay kay former punong barangay Giovanni Triste. Kag minor de edad kaupod sa 20 anyos nga lalaki nakuhaan sang ginapatihan marijuana sa barangay North Baluarte, Molo. Istoryan taman ika-12 nga NVC Mingo Nutrition Program ginlunsyar sa Banwa sang Santa Barbara. Muni madalagkuhan ang mga balita, isus kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa Bombohanay sa Udto. Detalye sinibalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, Nobyembre 25 tong 2024, 30 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, pagdating pagdinig ng House Blue Ribbon Committee, muling ipinagpatuloy ngayong araw si Attorney Lopez sa no-show sa naturang hearing. Si Vice President Sara Duterte, inaantabayanan pa rin. Si Vice President Sara Duterte naman maaaring maharap sa disbarment at kasong libel dahil sa naging pagbabanta nito sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ayon sa isang legal expert. Dating Senador Leila de Lima, kontra na ilipat pa itong si Attorney Lopez sa Correctional Institute for Women at yan ay kaugnay doon sa kustudiya nga ng naturang
kulong na Undersecretary ng Office of the Vice President. Sa ating balita, sa ibayong dagat ang bansang Japan at Estados Unidos bubuo ng missile plan sakaling lumala ang tensyon sa Taiwan. Sa balitang palakasan, ito si Coach Tim Ko ng Gilas, Pilipinas. Nagpaliwanag kung bakit hindi niya pinalaro itong si Dwight Ramos sa kabila nga ng pagnanais ng mga fans na maipasok kahit saglit ang naturang player. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Muling umusad mga kabombo at ipinagpatuloy ng Committee on Good Government and Public Accountability dyan sa Kamara ang kanilang pagdinig ngayong araw hinggil sa umano'y manumalyang paggasta ng Office of the Vice President at Department of Education sa kanilang confidential funds. Sa naging opening statement ng House Committee Chairman na si Congressman Joel Chua, nilinaw niya na pinagbigyan ng kanilang lupon ang mga request ni Attorney Zuleika Lopez, ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte sa mga naging kahilingan nito habang nakadetain sa bahagi ng Batasan Complex. Paliwanag niya na tinupad naman nila ang lahat ng mga kahilingan ng mga bisita ng lagpas sa visiting hours nitong si Vice President Sara Duterte, ang kanyang Chief of Staff, at magpasuri din sa kanyang health condition at umattend ng physical therapy session. Nagpasok din o pinayagan din yung mga kumpanyon sa kanyang silid at dagdag na seguridad at pagbisita rin ng kanyang mga personal physician. Dagdag pa ni Congressman Chua, nais niya na mabigyan ng kaliwanagan doon sa kanilang hearing ngayon ang issue na tinatalakay, lalo na ang patong-patong na itinuturing niya na tila kababalaghan doon sa 612.5 million na confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education ni Vice President Sara Duterte nung siya pa ang kalihim ng naturang tanggapan. Narito ang bahagi ng mga pahayag ni Congressman Joel Chua. Sa bawat pagdinig po natin, patong-patong po ang mga natutuklasang kababalaghan sa nangyayari sa 612.5 million na confidential funds ng OVP at DepEd. At panawagan ko po sa taong bayan na huwag po natin hayaan na ibaon ang ating mga katanungan gamit ang mga diversionary tactics. At mga kabombo, sa huli ay isinara ng House Committee Chairman ang kanyang opening statement sa pahayag at patanong kung saan nga ba napunta ang mahigit 600 million pesos na pondo ng ating bayan. At inaasahan mga kabombo na uusad ang naturang pagdinig hanggang mamayang hapon kung saan maraming mga bagong personalidad ang inaasahan na isasalang bilang resource person kaugnay pa rin ng naturang hearing. Sa dagdag pa nating balita, dyan naman mga kabombo sa bahagi ng Veterans Memorial Medical Center ay hindi na raw kailangan pa na magkaroon ng mamamagitan sa usapin sa pagitan nitong si Vice President Sara Duterte at ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito naman ang naging pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa kasunod ng panawagan ni Senate President Francis C. Escudero na dapat ay meron ng mamagitan sa dalawang panig upang hindi na lumala ang sitwasyon. Kaugnay nga niyan, narito ang bahagi ng naging pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Don't need to mediate Inday Sara. You have to mediate the people na nag-instigate sa kanya para maging ganito. Ang kanya naman palagi is just in every, alam natin, in every action, there is a corresponding reaction. Diba? Yung kanya lang naman ay reaction sa situation where she is in right now. Nagre-react lang siya. So, if you want to settle everything, you hit the action first. Huwag niyong i-hit yung reaction. You address the action first before addressing the reaction. So, saan nagagaling yung action? Galing from Malacanang, galing from the House of Representatives. I-addressin niyo yan. If you can address that, no need to address the reaction because there will be no more reaction kung walang panggigipit na ginagawa. Di ba? So, i-addressin niyo yung panggigipit. If I am the Senate President, I am going to
to address my statement towards the source of the action, which is the House of Representatives at Malacanang. Di ba? Bakit mo i-address yung OBP, si Inday Sara, na nagre-react lang naman siya? Bahagyan ng mga pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa, isa sa mga senador na voluntaryong nagtungo doon sa Veterans Memorial Medical Center upang umasiste dito kay Undersecretary Zuleika Lopez na nitong weekend nga ay naisugod sa pagamutan dahil sa kanyang nararanasan na umano'y hindi makahinga. Bunsod na rin ng pressure doon sa kanyang pananatili sa kamera. Samantala, ay pinayuhan din ito si Senator Ronald de la Rosa na hayaan ito si Vice President Sara Duterte na gawin ang kanyang trabaho dahil bahagi ito ng kanyang ginagampanan at dapat daw ay maging objective sa pagtutok dito sa usapin na bumabalot sa pagitan ni Vice President Sara Duterte at ng Marcos administration. Narito pa mga patuloy ng mga pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Diba? Pero lang naman ni BP Inday Sara is that please let me do my job. Let us do our job. Huwag niyo kaming guluhin. Wala naman sa kanya eh. O, kitabahuin niyo kami. Hindi yung, sige na lang kayo patawag dyan. Walang katapusan na patawag. Sige kay hearing na wala na mga ano bang legislation na nakukuha niyo dyan? O, anong legislation nakuha niyan? Is it investigation in aid of legislation? Or investigation in aid of persecution? Or investigation in aid of demolition? Very clear naman. Huwag niyo nalukuhin ang taong bayan. The whole Filipino people are watching. Is watching sa ginagawa nila. Klarong-klaro naman eh. Bagi pa yan ang mga patuloy na pahayag ni Senator Ronald de la Rosa, kaugnay pa rin ng issue na umano'y ginikipit ang Vice Presidente Sara Duterte. Samantala, naniniwala ang isang legal expert na maaaring maharap sa disbarment at libel charges. Ito si Vice President Sara Duterte. Ayon kay dating Integrated Bar of the Philippines President at Constitution Law expert na si Domingo Cayosa, ito ay dahil sa naging pagbabanta ng Vice Presidente sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kay First Lady Lisa Marcos at kay House Speaker Martin Romualdez. Dahil dito ay maaaring maharap nga si Duterte sa kaukulang konsekwensya resulta ng kanyang mga binitawang salita. Paliwanag ni Cayosa na tanging ang Pangulo lamang ng bansa ang mayroong immunity. Ibig sabihin, hindi maaaring masampahan ng kaso ang Pangulo habang hindi pa tapos ang kanyang termino. Ayon pa sa naturang abogado, ay bukod pa sa disbarment at kasong libel, posible ang mga reklamong may kinalaman man sa unethical conduct. Sa tuloy-tuloy nating pagbabalita mga kabombo, mga ka-Star Nation, natin dyan sa Kamara de Representantes ang nagpapatuloy na hearing dahil may adikain ang kapulungan na sana daw ay makumpleto na yung kanilang investigasyon at makipagtulungan yung mga resource person dito. Alamin natin ang update sa nagpapatuloy na hearing. Nariyan si Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis, kararating lamang dito sa People's Legislative Center si Vice President Sara Duterte para dumalunga sa pagdinig ng House Blue Ribbon Committee. Una na kasing sinabi ni House Blue Ribbon Committee Chairman Manila Representative Joel Chua na kanilang inimbitahan ang pangalawang Pangulo sa pagdinig ngayong araw. Hindi naman nakadalo sa pagdinig ng komite itong si Attorney Zuleika Lopez, ang Chief of Staff ng Office of the Vice President. Sa sulat na ipinadala ni Lopez sa komite, kanyang ibinahagi na nakakaranas pa rin siya ng sobrang stress at traumatized pa rin sa insidente. Anya, nakakaranas siya ng nightmare o itong masamang panaginip, hirap makatulog at pagkabalisa o anxiety. Sa kanyang sulat, may nakalakip na medical certificate mula sa mga doktor ng Veterans Memorial Medical Center kung saan siya nakakonfine sa ngayon. Si Lopez ay may sakit na frozen shoulder, scoliosis at osteoarthritis. Pinatawan ng contempt si Lopez ng komite dahil sa pagsisinungaling. Ngayong umaga, Bombo Dennis, muling nagmosyon si ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na palawigin pa ng 5 araw ang detention ni Lopez
dahil hindi ito nakadalo sa pagdinig. Okay naman ang komite dito, Bombo Dennis. Sa ngayon naman, dumalo na sa pagdinig ng komite itong 4 na controversial na opisyal ng Office of the Vice President na una na ring pinatawan ng contempt at pinaaresto dahil sa hindi pagdalo kahit ilang pagkakataon na silang inimbitahan. Ang 4 na opisyal ay pinaniniwala ang nasa inner circle ni Vice President Sara Duterte. Ito ay sina Gina Acosta, Limuel Ortonio at ang mag-asawang Edward Sunshine Fajardo. Una nang inihayag ni Manila Representative Joel Chua na siyang chairman ng panel na nagparamdam ang 4 na opisyal na dumalo sa pagdinig ngayong araw. Naniniwala ang komite na dapat magpaliwanag ang 4 na opisyal kung paano ginastos ang 612 million pesos na confidential fund. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Joel Chua. After Attorney Lopez was taken into custody by our Sergeant at Arms, madami po tayong in-extend na concession sa kanya at sa Vice Presidente. Humingi sila ng extension sa visiting hours kay Attorney Lopez. Pinagbigyan po natin. Kahit lagpas alas 7 ng gabi, dumating ang Vice Presidente noong Huwebes. Hinayaan po natin bumisita kahit hindi na visiting hours. Noong sinabi nila na may medical concern raw si Attorney Lopez, pinatingnan po natin ito kaagad sa medical director ng Kongreso para ma-ensure na physically stable si Attorney Lopez. Nag-request ulit si Attorney Lopez, magpapasama raw siya ng companion sa kanyang silid. Ang sagot po natin, okay, pwede kasamahan ng isang miyembro ng pamilya mo. Yan ang naging pahayag nga ni Representative Joel Chua kung saan pinaliwanag niya na lahat ng mga courtesy ay ibinigay ng House of Representatives kay Attorney Zuleika Lopez. Gayunpaman, binatikos ang Kamara dahil nga sa ang maling yung maling pag-uugali do umano na kanilang ibinigay kay Attorney Lopez at sa Vice President na nandito noong Huwebes ng gabi hanggang Sabado ng madaling araw. Gayunpaman, mariin itong tinanggi ang pamunuan ng House of Representatives. Ayon pa kay Representative Chua, ang nasabing mga insidente ay ginamit itong pagkakataon para i-distract at i-divert o ilihis ang issue sa iniimbestigahang confidential funds dahil nag-stage umano ng mala-siege ang kampo ng Vice President dito sa Kongreso. Gayunpaman, mahigpit ang seguridad ngayon dito sa Kamara dahil nga nandito si Vice President Sara Duterte. Bombo Dennis? Bombo, Anali, ang concern ko lamang, pumunta ba dyan si Vice President Sara Duterte ay para bumisita doon sa kanyang mga tauhan o talagang haharap na siya, magiging resource person dito sa naturang pagdinig? Ang alam natin ay posibleng haharap siya. Pero kung hindi siya mag-take oath, Bombo Dennis, ay hindi siya papayagang magsalita. Pero isa na rin ito, ang pagtungo ni Vice President Sara Duterte ay para bigyan ng suporta ang kanyang 4 na tauhan na nandito at humarap na nga sa pagdinig ng House Blue Ribbon Committee. Just to enlighten itong part na ito, itong 4 na ito ba yung pinapahanap ng Sergeant at Arms o ng komite sa Sergeant at Arms nitong nakalipas na mga araw, Bombo Anali? Tama ka. Itong sina Gina Acosta, sina ang mag-asawang Sunshine at Edward Fajardo at itong si Limuel Ortonio. Ito yung 4 na mga opisyal na talagang sa simula pa lamang ng pagdinig na inimbitahan na ay hindi talaga sumipot, Bombo Dennis. Until noong last pagdinig ng komite ay pinatawa na sila ng contempt at pinapaaresto ng komite. Kaya nga't ngayon, sabi nga kaninang umaga ni Representative Chua, nagpadala na ng pillars itong 4 na sila ay dadalo sa pagdinig ngayong araw, Bombo Dennis. So sila ito yung mga controversial na opisyal ng Office of the Vice President na itinuturing na mga nasa inner circle ng pangalawang Pangulo. Well, just last point, yung tungkol dun kay Attorney Laika Lopez na Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte, mukhang may motion itong si Congresswoman Franz Castro to extend 5 additional days. So anong magiging action dito dahil nasa ospital pa rin itong si Attorney Lopez? Ayun na nga, Bombo Dennis, dahil hindi siya nakadalo dito ngayon sa pagdinig ay nag-motion nga itong si Representative Castro na nagdagdagan ng 5 araw para nga to compensate yung mga araw na hindi siya pumunta
dito sa pagdinig. So 5 araw extension yon, Bombo Dennis. Pero nga ito nga yung pinag-uusapan din kanina dahil ang sakit ni Attorney Lopez ay frozen shoulder, osteoarthritis at scoliosis. So sa ngayon, ang sabi ng pamunuan ng komite ay hihinintay nila itong assessment ng ospital kung ano ba talaga ang kalagayan dahil kung ito yung mga sakit ay pwede naman siguro siya physically na pumunta dito, Bombo Dennis. So, sa ngayon, inaabangan na lamang yung assessment o medical assessment mula sa mga doktor talaga para kung pwede ba talagang physically maging present si Attorney Lopez dito sa pagdinig ng House Blue Ribbon Committee, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat Bombo Anali at patuloy tayong tutugay-gay dyan. Siguro babalikan namin yung linya ninyo kapag nandyan at nakasalang na din si Vice President Sara Duterte. Maraming salamat, mag-ingat kayo dyan. Live mula dito sa Kamara, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa tuloy-tuloy pang mga balita, lubharaw nakakabahala at hindi tama ang mga naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na kumukontra na siya o kumontrata na siya ng assassin para naman paslangin ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung may mangyaring masama sa kanya. Ayon nga kay Senate President Francis Chis Escudero ay hindi katanggap-tanggap ang naturang mga pahayag. Sinabi pa ni Escudero na bilang pangalawa sa pinakamataas na opisyal ng ating bansa ay dapat na isa-isip na mayroon siyang tungkulin na maging halimbawa sa kanyang mga tauhan sa Office of the Vice President, sa mga Pilipino at sa mga kabataan na rin. Nanawagan din si Escudero sa mga kaalyado ni Vice President Sara Duterte na payuhan ang pangalawang Pangulo na huwag magpahayag ng mga masasamang salita. Kasunod na rin ang kanyang kill order sa Pangulo at kay First Lady Lisa Araneta Marcos at maging kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Inaasahan din ng Pangulo ng Senado na hihingi ng professional help itong si Vice President Duterte kung siya ay nahihirapan na para maayos niyang magampanan ang kanyang mga tungkulin bilang Vice Presidente ng ating bansa. Git pa nga ng Senador, dapat na nakatuon ang atensyon at enerhiya ng public official sa pagtugon doon sa mga problemang kinakaharap ng ating bansa. Nakiusap naman si Escudero kay Vice President Sara na i-review ang kanyang mga naging pahayag at aksyon laban sa Pangulong Marcos. Ang mga naging pahayag kasi ng Vice President ay may kinalaman doon sa paglalabas nito ng utos na ilipat mula sa House Detention Facility patungo naman sa Correctional Institute for Women itong kanyang Chief of Staff na si Attorney Laika Lopez at yan ay may kaugnayan pa rin doon sa pinasasagot na confidential at intelligence funds ng Office of the Vice President kung saan una nang nag-testify itong si Lopez. Sinabi ni Vice President Duterte na ang planong paglipat kay Lopez ay isang attempted homicide na maituturing. Samantala sa iba pang mga balita, tinuligsa ng Kamara itong ang walang basihang pambabatikos umano nitong si Vice President Sara Duterte at itigil na itong panlilinlang at drama. Nagkaisa nga ang mga lider ng Kamara de Representantes sa pagsuporta kay Speaker Ferdinand Martin Romualdez at tinawag na desperadong hakbang ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte upang ilihis lamang ang atensyon ng publiko mula sa mga kontrobersiya hinggil sa di umano'y maling paggamit na aabot sa 612.5 million pesos na confidential funds. Binigyan diin ni na Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr., Deputy Speaker David J.J. Suarez at maging ni Majority Leader Manuel Jose Dalipe na ang Speaker at ang Kamara ay palaging sumusunod sa prinsipyo ng transparency at mabuting pamamahala. Ay naman kay Suarez, yung mga paratang ni Vice President Sara Duterte, mga storya, drama at budol-budol ang aniya ay sanay na sila. Eksperto sila dyan hinggil sa naturang usapin. Ayon pa kay Dalipe, ang paratang na di umano'y plano nga ni Speaker Romualdez na tumakbo bilang Pangulo ang naguudyok sa Kamara na imbestigahan ang mga akusasyon laban sa Vice Presidente hinggil nga sa maling paggamit ng aabot sa milyong-milyong confidential at intelligence fund
ay wala naman anyang batayan. Sa katunayan, sinabi ni Dalipe na hindi pinayagan ng Audit Commission ang 73 million pesos mula sa 125 million pesos na confidential funds na ginastos ng opisina ng Pangalawang Pangulo noong Disyembre 2022 at pinuna rin ang higit sa 160 million pesos mula sa 325 million pesos na inilabas noong unang 3 quarter ng nakalipas na taon. Sinabi pa ni Gonzales na hindi magsasagawa ng investigasyon ang mababang kapuluan ng Kongreso sa mga iligal na gawain tulad ng drug trafficking, money laundering at hoarding at pagmamanipula ng presyo ng mga produkto kung ito ay kumikita mula sa mga iligal na gawain. Kagaya ng mga paratang ng Vice Presidente, banat pa ng mga mambabatas, ang Vice Presidente ang umiwas na magpaliwanag kaugnay ng kanyang paggamit ng confidential funds sa kabila ng patuloy na paanyaya ng Kamara. Ito ang dahilan kung bakit gagawin ng Vice Presidente Sara umano ang lahat, kabilang ang paggawa ng eksena at mga akusasyong walang batayan upang maiwasan nga itong sinasabing pananagutan sa maling paggamit ng pondo ng bayan ng binigyan din nga ng naturang mambabatas. Kaugnay pa rin ang ating mga tinutugay-gayang kaganapan na punta tayo mga kabombo ng mga update dyan sa Veterans Memorial Medical Center. Nandiyan pala kanina si Vice President Sara Duterte at ano kaya ang naging anunsyo nito bago nagtungo doon sa may bahagi po ng Batasan Complex. May balita si Bombo Bea Pinisa. Kinumpirma mismo ni Vice President Sara Duterte na siya ay dadalo ngayon sa pagdinig ng Committee on Good Government and Public Accountability sa House of Representatives ngayong araw. Ito anya ay para tulungan ang kanyang mga Office of the Vice President personnels sa mga proseso at pagsagot ng mga ito sa magiging pagdinig. Habang si OVP Chief of Staff naman na si Attorney Zuleika Lopez ay mananatili sa pasilidad ng Veterans Memorial Medical Center para magpahinga. Kaugnay niyan, narito ang mga pahayag ni VP Sara Duterte. Dahil kailangan ko samahan sa House hearing yung mga OVP personnel. Kanina nga ay nakwento ng Pangalawang Pangulo na humagulgol nga itong si OVP Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez dahil nga daw wala na daw itong tiwala sa kahit kanino maliban na lamang sa kanya, maliban na lamang sa Pangalawang Pangulo at kala Senator Bato de la Rosa. Sa ngayon, sa pag-alis niya sa Veterans Memorial Medical Center ay nananatili naman si de la Rosa para maging relievo nito sa pagbabantay kay Lopez ngayong araw. Kaugnay niyan, narito pa ang mga karagdagang pahayag ng Pangalawang Pangulo. Na lang umalis si Senator Bato, nag-concede na lang siya na magstay dito. Kasi yun ang apparently nagpakalma kay Yusek Lopez. So, nandyan si Senator Bato sa taas. Samantala, kasalukuyan ngang nakarating na ang Pangalawang Pangulo sa House of Representatives at para dumalo sa nagpapatuloy na pagtalakay ng confidential funds ng Office of the Vice President. Bombo Dennis? Bombo Bea, nais ko ding malaman kung meron pa rin bang natitira ng mga supporters kahit ganito kainit yung panahon. Diyan sa may bahagi ng lungsod ng Quezon, meron pa rin ba na namamataan kayo dyan na mga kaalyado, mga taga-suporta ng Pangalawang Pangulo? Kaya naman itong si Undersecretary Lopez. Bombo Dennis, unti-unti na ngang nagsisiuwian yung ilang mga taga-suporta dito ni Vice President Sara Duterte. At yung ilan nga ay pinili namang magstay, mga ilan siguro, mga 2, 3, 5. Mga yan ang pinili muna nilang maghintay dito sa mga maaari pang updates. Kaugnay pa rin kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte. Maraming salamat at mag-ingat kayo dyan. Ito ay live mula sa Veterans Memorial Medical Center, Bombo Bea Pinisa, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Para sa atin sa buong kapuluan, 25 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kinontra naman ni dating Senador Leila de Lima ang naging pasya ng House Committee on Good Government and Public Accountability na mailipat ang kustodiya nitong si Office of the Vice President, Chief of Staff, Attorney Zuleika Lopez, dyan sa Mandaluyong City, partikular na sa Correctional Institution for Women. Ayon nga kay De Lima, maaaring ma-detain lamang ito si Lopez sa pasilidad ng Kongreso, ngunit hindi sa kahalintulad na pasilidad ng correctional.
Kung maalala mga kabombo, pinatawa ng House Blue Ribbon Committee ng contempt itong si Lopez dahil daw sa pagsisinungaling at umano'y hindi pagsasabi ng buong katotohanan sa ginanap na pagdinig ng naturang lupo noong nakalipas na linggo. Ito ay may kinalaman pa rin sa usapin ng Confidential at Intelligence Fund ng Office of the Vice President at Department of Education. Ipinag-utos na rin ng Kamara na ilipat ang kustodiya nitong si Lopez mula sa House Detention Facility patungo naman sa Correctional Institute for Women dyan sa Mandaluyong City. Pero hinarang naman ni Vice President Sara Duterte ang naturang kautusan at sinabing siya ang tumatayong abogado nitong si Lopez at kinakailangan muna ng approval ang naturang hakbang at ikonsidera din ang kalusugan ng kanyang Chief of Staff. Ayon pa kay Dilima, hindi maaari na ma-detain itong si Lopez sa Mandaluyong dahil hindi naman ito convicted sa isang partikular na kaso. Kung sakasakali man may sakit talaga itong si Lopez, sinabi ng dating senador na maaari naman itong mamalagi sa government hospital at doon na lamang i-monitor ng mga tauhan ng Kongreso. Samantala hanggang sa mga sandaling ito, nananatili pa rin sa labas ng Veterans Memorial Medical Center ang ilang mga taga-suporta. Itong si Vice President Sara Duterte. Ito ay upang ipakita ng naturang grupo ang kanilang matatag na pagkikiisa sa munoy panggigipit ng gobyerno sa kanilang minamahal na Vice Presidente. Sa naturang ospital nga ay kasalukuyang nakakonfine ang Chief of Staff nito ni sa Attorney Zuleika Lopez. Karamihan nga sa mga supporters ng Vice ay mga vlogger. Ilan nga sa mga ito ay mas piniling manatili sa lugar matapos nga ang isinagawang prayer vigil doon. Sa karagdagan pang balita, patuloy naman ang ginagawang pagbabantay ng Quezon City Traffic and Transport Management Department sa lagay ng trapiko sa labas at paligid ng Veterans Memorial Medical Center. Sa naturang ospital kasi ay kasalukuyang nakakonfine itong Office of the Vice President Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez. Sa isang pahayag ay sinabi ni Quezon City Traffic Management Department Chief Dexter Cardenas na nakastasyon ang kanilang mga tauhan sa Gate 1 ng North Avenue. Dito kasi mga kabombo na karaniwang nagtitipon-tipon ng mga tao, partikular na yung mga taga-suporta ni Vice President Sara Duterte. Siniguro ng opisyal na nakahanda sila na magdagdag ng kanilang tauhan kung sakasakali na magkakaroon ng kilos protesta na naman sa naturang lugar at magdudulot ng kaguluhan o kaya naman ay abala sa daloy ng trapiko. Kung maalala, ay nagsagawa ng vigil ang mga supporters ng Vice Presidente sa labas ng ospital bagamat wala naman itong malaking naging epekto sa daloy ng trapiko dahil hindi naman kalakihan ang bilang. Ngunit nagmando pa rin ng daloy ng trapiko ang mga tauhan ng Traffic Bureau dyan sa lungsod ng Quezon. Samantala mga kabombo, kapansin-pansin ang dagdag na paghihigpit sa Malacanang Complex ngayong araw. Ang dating regular checking ay naging mas mabusisi na para sa mga dumarating o bumibisita sa naturang lugar. Ang hakbang na ito ay kasunod umano ng naging banta sa seguridad kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at maging kay First Lady Lisa Araneta Marcos. Pero maliban sa deklarasyon ng Red Alert, tumangging magbigay ng iba pang pahayag ang Malacanang hinggil sa dagdag na seguridad nga itong Presidential Security Command. Marami naman ang natuwa sa paghigpit dahil pakiramdam nilang mas ligtas kapag ganito kaalerto ang mga otoridad. Habang may iba namang nag-aalala na baka bumagal ang kanilang mga transaksyon dahil ilang minuto rin ang ginugugol sa mga isinasagawang inspeksyon dyan ho sa may bahagi ng Malacanang Complex. Kahit kasi ang mga regular visitor ay mahigpit na isinasalang sa inspeksyon. Nabatid na paalis ng bansa ang Pangulong Marcos para naman magtungo sa United Arab Emirates para sa kanyang working visit doon. Kinundina ng League of Cities of the Philippines ang ginawang pagmumura at pagbabanta ni Vice President Sara Duterte kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon nga sa inilabas na pahayag ng naturang grupo sa pamumuno ng Quezon City Mayor Joy Belmonte at National Chairman nito na si Bacolod Mayor Alfredo Benitez na hindi lamang daw isang uri ng banta para sa kaligtasan ng lider ng bansa at ito ay nakakaapekto rin sa katahimikan at seguridad mismo ng ating bansa. Tinawag nila na isang unbecoming ng kanyang opisina
at reckless ang ginawa raw ng Vice Presidente. Isang irresponsable umano ang naturang pahayag ng pangalawang Pangulo na kanyang sasaktan at yan ay magiging ganti sa Pangulo kung sakaling may masamang mangyari sa kanya dahil meron na siyang nakausap na isang individual na gagawa para sa kanya. Hinikayat na lamang ng naturang liga ang bawat partido na panatilihin ang mataas na standard ng profesionalismo at integridad, pati na yung respeto sa isa't isa bilang mga opisyal ng gobyerno na siyang nagre-representa sa mga Pilipino at tinitingala ng ating sambayanan. Wala pang naging tugon ng Bureau of Immigration sa sapin na nakalabas na umano sa bansa si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque. Kasunod ito sa pagkadulas nga nitong si Vice President Sara Duterte sa kanyang nabanggit higil sa kinaroroonan ng naturang pinaghahanap na opisyal. Nasambit kasi ng Vice Presidente na noon ay ayaw umalis ng bansa si Roque dahil sa hindi niya maiwan ang anak. Subalit ngayon ay nakalabas na umano ito sa ating bansa. Noong nakalipas na buwan nga ay bininyag ng Bureau of Immigration na nakalabas na sa bansa ang asawa nitong si Attorney Roque na si Myla Roque. Magunit ang naglabas ng arrest order ang Quad Committee kay Roque dahil sa hindi pagdalo at digong magbigay ng kalinawan sa investigasyon nilang sangkot umano ito sa Philippine Offshore Gaming Operators Operation dito sa ating bansa at partikular na sa isang hub na ni-raid dyan sa may bahagi ng Porac, Pampanga. Narito, balikan natin ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte. Look at Secretary Harry Roque. Yeah. Ayaw umalis noon sa bansa. Kasi yung mga anak niya maiiwanan. Pero look at him. Umalis na lang. Yan ang bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte. Naku naman tayo dyan sa panig ng Senado at pinagdarasal daw ng ilang mambabatas na maging maayos pa rin yung likhang gusot sa pagitan ni Pangulong Marcos at ni Vice President Sara Duterte, lalo na itong mga recent statement tukol naman doon sa may aspetong pansiguridad at iba pang mga usapin. Alamin natin yan sa pag-ulat ni Bombo J.C. Galvez. Pinagdarasal na lang daw ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada na maayos na ang gusot sa pagitan ni Vice President Sara Duterte at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang payag ni Estrada ay matapos magpayag ng mga tirada si Vice President Sara sa Pangulo, kay First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Sinabi pa ng bise na kumontrata na siya ng asasin upang patayin si Pangulong Marcos Jr. kung may mangyari sa kanya. Paliwanag ng senador, ang naapektuhan sa away ng dalawang mataas na opisyal ay ang taong bayan. Maaari naman daw pumagitna si Senadora Amy Marcos bilang malapit na kaibigan ni VP Sara at kapatid naman ni Pangulong Marcos. Gayunpaman, wala naman daw problema kay Estrada kung sakaling madagdagan ang ilalang pondo sa OVP para sa 2025. Samantala, naniniwala naman si Senador Ronald Bato de la Rosa na walang overkill sa hanin ng mga pulisya at sumusunod lamang ang mga ito sa nakatataas sa kanila kung saan sila i-deploy. Tinukoy ni de la Rosa ang presensya ng kapulisan sa kinaroroonan ni VP Sara at ng kanyang Chief of Staff. Huwag anyang masamain ang presensya ng mga pulis dahil sumusunod lamang ang mga ito sa utos. Ang pulis naman ay sumusunod lang yan sa order. Pag inorderan niya ng mga higher ups niya na pumunta kayo doon to provide security, huwag rin natin masamain yung pulis dahil sumusunod lang yan sa order. Kahit na alam nila na may politics behind all these orders, but still, they are the legal orders coming from their superiors. So, susunod lang yung mga pulis dyan. So, huwag natin masamain yung deployment ng mga pulis. They are just following orders. Andyan man sila to secure everyone. Pati tayo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang sweet mo naman, ang sweet mo rin, para tayong merry manigin. Ang saya na Pasko, ang dahil sa'yo, merry manigin. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry manigin to you. Merry manigin to you. My name is Serena. Merry Christmas! Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, nakabalik na ng bansa ang karagdagang 75 na mga Pinoy mula sa Lebanon
bilang ika-71 batch ng mga repatriated overseas Philippine workers. Bunsod pa rin yan ang nagpapatuloy na sigalot sa may Middle East. Tiniyak ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na lahat ng mga overseas Philippine workers mula sa Lebanon ay dumating ng ligtas sa Ninoy Aquino International Airport nitong linggo lamang. Makatatanggap naman ng tulong mula sa gobyerno kagaya ng Department of Migrant Workers at karagdagang tulong mula din sa Department of Social Welfare and Development. Ang mga ito kagaya ng financial at livelihood assistance para makapag-umpisang muli ang mga ito sa pag-uwi nila o pag-uwi nga nila dito sa ating bansa. Makatatanggap din ng mga ito ng educational voucher mula sa Technical Education and Skills Development Agency o TESDA para yan sa mga skill set na kailangan nilang matutunan. At samantala patuloy naman ang repatriation program ng national government para huyan sa mga overseas Filipino workers na naiipit nga sa sigalot dyan sa may Middle East. Sa iba pa nating balita, hindi kumbinsido ang kampo nitong si Lin Wei Xiong sa kredibilidad ni dismiss sa Police Colonel Eduardo Asierto bilang testigo ng House Quad Committee sa issue ng war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Ayon kay Rose Nono Lin, may bahay nitong naturang Chinese national. Yan ay lalot na dawit ito si Asierto sa 11 billion pesos na smuggled drugs na nakatago sa magnetic lifter na narecover naman sa Manila International Container noong 2018. Tinukoy din ni Ginang Lin ang 10 milyon na naging patong sa ulo daw nitong si Asierto. Bukod pa niya dito ang pagkakadawit nito sa kaso ng kidnapping kabilang na ang pagdukot at pagpatay sa isang businessman sa South Korea na isang South Korean national. Una nang pinabulaanan ni Lin ang akusasyon ni Asierto ng kanyang mister na si Lin Wei Xiong at drug personality na si Alan Lim ay iisang tao lamang. Una na ring nilinaw ni dating Philippine Drug Enforcement Agency Chief Wilkins Villanueva na inilahad niya dyan sa House Quad Committee na hindi beripikado report na hawak ni Asierto at walang malinaw na ebidensya na magdidiin sa mga suspect sa drug trade. Si Rose Nonolin, mga kabombo, kung inyong matatandaan, siya naman yung nakaladkad na personalidad dahil sa deal ng gobyerno ukol sa biniling mga anti-COVID facilities noong panahon ng nakalipas na administrasyon kung saan paggising nito, meron na daw siyang mamahaling kotse sa kanyang garahe. Samantala humiling si Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. sa Bureau of Customs na ipamahagi na ang aabot sa 580 metric tons ng smuggled frozen mackerel na dumating sa Manila Port noong nakalipas na buwan sa mga residenteng lubhang naapektuhan nitong mga nagdaang bagyong tumama sa ating bansa. Sa isang pahayag ay sinabi ni Laurel na napag-alaman na ng kanilang ahensya na fit for human consumption na ang mga naitalang tone-toneladang frozen mackerel at maaari nang ibigay sa Department of Social Welfare and Development DSWD para maipamahagi na sa mga apektadong residente bilang bahagi pa rin ng kanilang nagpapatuloy na relief operations sa mga naapektuhan ng sunod-sunod na bagyo. Tinatina mga abot sa 178.5 million pesos ang kabuang halaga ng mga puslit na frozen mackerel na nakumpiska ng Bureau of Customs mula sa 21 container sa pantalan ng Maynila. At samantala alinsunod naman sa naunang plano ng parehong ahensya, abinay silang gamitin nga itong mga ipinuslit na frozen fish bilang karagdagang tulong sa mga apektado ng Bagyong Christine at iba pang mga kalamidad. Sa puntong ito mga kabombo, bago tayo magtungo doon sa mga ulat ng ating mga himpilan sa mga lalawigan, oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Umaani din ng samot-saring reaksyon mula sa iba't ibang sektor ang mga pahayag ng Vice President Sara Duterte ukol naman dito sa aspetong may kinalaman sa seguridad ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
ano kaya itong mga sentimiento ng ilan sa ating mga kababayan at ng mga legal luminaries at mga analyst na rin. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Dagupan. Ganap na national security threat ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte sa di umano'y hired killer nito para paslangin sina President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez sa oras na paslangin din siya. Ito ang binigyan diin ni Attorney Michael Henry Ucinco, isang political analyst sa naging panayam sa kanya ng Bombo Radio Dagupan. Hinggil ito sa naging pagsang-ayon din sa nakatakdang isagawang investigasyon ng Department of Justice sa hired killer ng bise. Ayon kay Ucinco, kahit pa sabihin ng hyperbole o pinaplano pa lang ang naging pahayag nito, ay malinaw pa rin ang mensahe nitong ipapaslang ang Pangulo. Nauna nang nilinaw nito na kahit sinong Pangulo ang nakaupo, kung pinagbantaan ito ay agad itong ikukonsidera bilang isang national security threat. Gaya na lamang ng nangyari ng Administrasyong Duterte kung saan pinagbantaan si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ng isang guro. Sinabi pang handa itong magbayad para ipapatay si Duterte. Tama yung ginagawa ng administrasyon na iniimbestigahan kung anong mga pwedeng kasong ipataw kay Vice President Duterte. Kahit na ba sabihin niya na hyperbole ito or heat of the moment, PSG and NSA, no, na this is a national security matter. So, automatic naman yon, but kung may threat to the life ng tao, no, hindi naman protektado yan ng free speech natin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala ito naman mga garlic at onion growers sa Nueva Vizcaya humingi ng tulong sa Department of Agriculture para muling makabangon matapos nga na mapinsala ng nagdaang bagyo ang aabot sa 90% ng kanilang mga pananim. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Bombo Radio Kawayan. Nananawagan ngayon ng tulong ang mga magsasaka ng bawang at sibuyas sa Bambang, Nueva Vizcaya matapos na mapinsala ang 90% ng kanilang mga pananim dahil sa nakalipas na Super Typhoon Pipito. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Jocelyn Agkawili, ang presidente ng Women's Garlic and Onion Growers Association Incorporated ng Bambang, Nueva Vizcaya, sinabi niya na sa kabuuan ay sumampa sa 90% ang napinsala sa mga onion farmers dulot ng nasabing bagyo. Anya, marami ang nakapagpunla ng sibuyas at bawang sa Nueva Vizcaya bago pa man ang pananalasa ng Super Typhoon Pipito. Partikular sa mga nasira ay ang mga punla, kaya naman malaking suliranin para sa kanilang mga magsasaka ng sibuyas at bawang kung saan kukuha ng punla bilang panimula para makabawi sa pagsasaka, pangunahin na ang pinagkukunan nila ng pangkabuhayan. Ito ang unang pagkakataon na napinsala ng matindi ang kanilang mga pananim sa Nueva Vizcaya dahil sa bagyo. Sa kasalukuyan ay nag-aani na sila ng mga off-season na sibuyas at dahil sa epekto ng bagyo ay malaki ang posibilidad na sumirit ang presyo nito sa merkado. Nananawagan po kami dito sa Nueva Vizcaya na bigyan niyo sana kami ng subsidy ng buto ng sibuyas kasi wala na kasi kaming maitatanim ulit, ma'am. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako muna tayo dyan sa Campo Aguinaldo dahil may development na ho ukol doon sa napaslang na colonel. At iniimbestigahan nito ng mga tauhan ng pambansang pulisya at may mga panawagan din ukol naman sa pagrespeto sa chain of command. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Kelly Cordero. Tutulong ang Philippine National Police sa investigasyon hinggil sa pagkamatay ng isang military colonel sa Campo Aguinaldo. Una nang kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines kahapon, November 24, na tumambad sa kanila ang walang buhay na katawan ni Colonel Rolando Escalona Jr. sa kanyang quarters nitong Biyernes, November 22. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, nakitaan din ito ng tama ng baril. Si Escalona ay nagsisilbi sa Judge Advocate General Service. Ayon kay Padilla, inaalam na ngayon ng Philippine National Police Scene of the Crime Operatives ang ugat ng naturang insidente.
Samantala, sa ibang balita naman, nananawagan si AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. sa mga sundalo na sa kabila ng nangyayaring alitan ngayon sa politika, manatilian niya sana ang mga ito na tapat sa chain of command. Ayon kay Browner, hindi dapat magpaapekto ang mga sundalo sa mga nangyayari ngayon at alalahanin ang sinumpaang tungkulin na maging tapat sa konstitusyon at posisyon, hindi sa tao. In that vow, sinabi po natin that we vow to defend the Constitution of the Philippines. No? That means that we have to follow the chain of command. So sinabi natin, we are loyal to our country, we are loyal to our flag, we are loyal to our organization, and we are loyal to the Constitution. This also goes to say that we are loyal to the duly constituted authorities, no? Whoever that may be. No? Hindi po tayo loyal sa tao kundi sa posisyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, humigit kumulang 500 paddlers sa Pilipinas abay nakilahok sa Iloilo River Dragon Boat Festival sa Iloilo City. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radio Iloilo. Naging matagumpay ang isinagawang Iloilo River Dragon Boat Festival 2024. Ito ay nagsimula noong Nobyembre 22 at natapos kahapon Nobyembre 24. Ang kompetisyon ay ginanap sa Mulyeloni kung saan 11 mga teams ang nakilahok at nasa 500 paddlers mula sa Iloilo, Cebu, Bohol, Manila at Boracay, Aklan ang nakibahagi sa kompetisyon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay former Senate President Franklin Drilon na siyang namuno sa paglunsad ng festival 12 taon nang nakaraan, sinabi ito na hindi lang sports ang nais na isulong na aktibidad, kundi ang pagtaguyo din sa preserbasyon at proteksyon ng Iloilo River na isang likas na yaman ng mga Ilonggo. Kabilang naman sa mga side events ay ang Environmental Symposium, Trade Fair and Exhibition, Food Festival, River Cleanup at Halabira Bugsay. Napag-alaman na ilang taon ding tinigil ang Dragon Boat Festival kung kaya't laking tuwa ng mga Ilonggo sa muling pagbabalik nito. The Dragon Boat Race today, and as I said last night, we'll make this an annual. Let me congratulate the organizers once more who started this concept 12-year boat race in Iloilo River 12 years ago. Si former Senate President Franklin Drilon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, may nangyari namang aksidente ay nabundol ho itong dalawang buwang gulang na sanggol at yung kanyang ina ay nasawi dito sa naturang aksidente na nangyari dyan sa kwartero sa lalawigan ng Capiz. May balita ang Bombo Radio Rojas. Patay ang mag-ina matapos mabangga ng sasakyan sa Barangay Bitoon, Ilaya, Cuartero, Capiz. Kinilala ang mga biktima na sina alias Ivy, 20 taong gulang, at ang kanyang 2 months old na sanggol na si alias Cha na pawang mga residente ng nasabing lugar. Habang ang mga driver suspect naman ng mga sasakyan na nakabangga sa nasabing mga biktima ang kinilala kay alias Clyde, 24 na taong gulang na residente ng Barangay Salvacion, Habog-Habog, Molo, Iloilo City, at ang driver naman ng isa pang sasakyan ang kinilala kay alias Ben, 46 na taong gulang, isang businessman na residente naman ng Barangay Mungpong, Rojas City. Sa panayam ng Bombo Radio kay Cuartero Municipal Police Station, Chief Police Captain Aladen Talaban, habang binabaybay ng tricycle sakay ang mga biktima ang daan patungo sa bayan ng Cuartero, nang aksidente itong ma-sideswipe ng sasakyan na minamaneho ni alias Clyde na tinatahak rin ang parehong direksyon dahilan na tumilapon sa kabilang lane ang mga biktima. Binangga rin ng isa pang sasakyan na nagmula sa kabilang lane ang mag-ina na minamaneho naman ni alias Ben na naging dahilan ng kanilang agarang pagkamatay. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Cuartero PNP ang mga driver ng sasakyan na aksidente na nakabangga sa mag-ina habang patuloy naman ang investigasyon ng mga kapulisan sa nangyayaring insidente. Bali, nangyari dun sa vehicular incident at yung nag-transpire dun sa Cuartero, sa specifically sa Barangay Bitoon, Cuartero, Capiz, isang tricycle tumatakbo
siya going to kartero. Then pagkatapos nun, biglang nabangga sa likod ng isang sasakyan, yung Toyota Race. Then yung passenger niya natapon dun sa kabilang side at na run over ng isang Toyota Hiace na sasakyan. May tama siya sa tawan yung ina, pero yung bata siguro baka hindi na apakan, pero pagtapon niya baka nabasag rin yung ulo siya dahil sa impact rin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impila ng Bomb Radio Roas, ito si Bombo Sanime Batinsila para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang UP graduate na rank 10 sa Agriculturist Licensure Examination, abay pinagsabay umano ang kanyang trabaho at pag-review at maging ang pag-aaral. Alam natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radio Vegan. Mixed emotions sa nararamdaman ngayon ng rank 10 sa Agriculturist Licensure Examination na graduate mula University of the Philippines Los Baños at nakakuha pa ng Latin Honors. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Vince Ivan Paul Gamboa, laking pressure ang naramdaman nito dahil sa pagiging isang UP graduate at nagtapos pa bilang magna cum laude. Kaya sa umpisa umano ay marami siyang mga katanungan sa sarili. Pinagsasabay ni Gamboa ang kanyang pagre-review para sa exam kasama ng kanyang graduate studies at ang pagtuturo sa isang private school, kaya naman laking tuwa nito ng kanya itong mairaos. Agriculturist ang napili nitong kurso dahil siya ay galing sa pamilya ng mga magsasaka, kaya naman simula pagkabata ay namulat na ito sa kung paano ang buhay sa bukid. Nagpasalamat si Gamboa sa universidad kung saan siya nagtapos, sa mga kaibigan at mga taong sumuporta sa kanya. Dagdag dito na kahit ano pa man ang mangyari ay babalikan pa rin niya ang pagtuturo sapagkat ito ang nagpapasaya sa kanya at nais niyang maliwanagan ang bawat estudyante kung ano ba talaga ang kahalagahan ng kursong agrikultura. Mixed emotions pa rin po ako until now, and very thankful po no sa university na pinagraduatean ko po, sa mga kaibigan ko no para po ma-achieve ko itong milestone po na ito. Actually po, ang pressure po is napakataas po no sa end ko kasi po of course UP graduate ko po ganyan no, and graduated po with Latin Honors no. So syempre marami na pong what ifs ang iisipin mo. What if hindi ka pumasa? What if hindi pumasa pero Latin Honors na graduate no. So isa po yun sa mga nag-contribute siguro sa pressure na naramdaman ko po for this board exam. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ito naman mga kabombo, dalawang Pinay na lawn tennis athlete nakapagbulsa ng 12 na mga gold medals doon sa kanilang sinalihang laban sa international scene at ginanap po yan sa ibang bansa. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Dagupan. Humakot ng mga medalya ang dalawang Pinay lawn tennis athlete na sina Tinieli Medis at Steffi Aludo matapos makasungkit ng nasa 12 gold medals mula sa sunod-sunod nilang international competitions ngayong taon. Nag-umpisa ang international competitions nila Madis at Aludo sa FINMA ITF J30 sa Manila at nasundan na ito ng iba pang mga competitions sa ibang bansa gaya na lamang ng Sri Lanka, Bangkok at Thailand, at ang pinakahuli ay ang tanghalin silang kampyon sa Women's Doubles ITF J60 ng Taburi Women's Doubles sa Thailand nito lamang buwan ng Oktubre. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Coach Bobby Angelo, ibinahagi nito ang mindset na itinuturo niya sa mga atleta sa mismong kompetisyon. Hindi naman kailangan lagi manalo, pero kailangan laging palaban. Lagi nandun yung puso na lumalaban. Yeah, yun yung mindset na lagi kong pinapaalala sa kanila. Yeah, kasi kahit kondisyon yung katawan nila, yung sa training, sa paa, takbo. Pero yung mindset nila, baksak, wala rin. Sa ngayon ay tuloy-tuloy ang pag-iensayo ni Madis at Aludo para sa mga susunod na international competitions gaya na lamang ng US Open Junior at Wimbledon Junior sa susunod na taon. Yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Bobby nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines.
Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Ito naman mga kabombo, may mga kababayan ho tayong nagwagi bilang winner at meron ho silang nakamit na tagumpay dito sa kanilang sinalihan naman. Ito naman ay singing contest kung kanina ay tungkol sa palakasan. Ito naman sa larangan ng pagkanta at ginanap dyan sa Thailand. Alamin natin nakalap na impormasyon ng Star FM Manila. Grateful ang university lecturer na si Rejoice Merelos matapos itong itanghal bilang gold medal winner sa isang Thailand singing show. Mainit ang naging pagtanggap at paghanga ng mga hurado sa Pinoy performer dahil sa ipinakita nitong husay sa pag-awit sa lengguaheng Thai. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Merelos, masaya siya na maipagmalaki ang talentong Pinoy sa ibang bansa. Parang sa akin, yung exposure na yon was just an opportunity to show what, number one, what Filipinos can do. I am bringing the Philippine flag. So I had to do my best. I had to show my best. I had to perfect the song. And number two, also it was a personal journey kasi. So the feeling was overwhelming, very happy, of course. Ayon sa 27-year-old Caviteño, malaki rin ang kanyang pasasalamat sa nanghikayat sa kanya na mag-upload ng cover songs sa TikTok na naging daan upang siya ay maimbitahan sa singing show na Workpoint. Dagdag pa ng university lecturer, sulit ang kanyang mga pinagdaanan matapos siyang itanghal bilang gold medal winner. May mensahe naman ito sa lahat ng tao na sumuporta sa kanyang journey. Gusto kong pasalamatan yung Workpoint for giving me the opportunity. And of course, my family, my parents were very supportive. My friends, also my Filipino supporters, those who supported me, those who shared my video, those who reposted it on TikTok, shared it on Facebook, watched the actual performance on YouTube. So maraming salamat po from my heart. And it's something that I will never forget. Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat, Star DJ Kimi Gora para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga tinututukan nating malalaking kaganapan. Maring matunghayan ng Bombo Radio Philippines program sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At dyan po sa bahagi ng Visayas, maaari pong masubaybayan yung mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Para sa mga Ilonggo speaking, nariyan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Doon sa mga Cebuano speaking naman, nariyan ang Bombo Radio Cebu. At sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At dyan sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Sa pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ng Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope.
Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at ka-Star Nation sa ating Christmas Countdown. 30 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Sa pagpangalagad sa bombohan ay sudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinahanglan Bombo Radio Philippines. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Back to basic karon ang panawagan sa City Department of Interior Local Government tukon City DILG may kantanan sa pagpasangkad sa kampanya batok sa illegal sining druga. Kung madumduman nyo ang aton siniyang gobyerno ang mayara sa programa, no? Partikularmente sa bahin karon sa DILG ining Barangay Anti-Drug Abuse Council. Di subong nag-reiterate diri ang City DILG nga dapat pasangkaron sang tagsa ka mga kabarangayan ang ila sining Barangay Anti-Drug Abuse Council. Agod to nga matumod ang mga wala pa matumod iyang mga durugista kag mapasangkad ang drug operation sa kapulisan sa kabarangayan. Check nato ang follow-up report ni Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Nagpanawagan diri Bombo Sam ang Iloilo City DILG sa mga barangay diri sa bahin sang syudad sa pagpabaskog sang Barangay Anti-Drug Abuse Council. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Oscar Lim, ang head sa nasambit na opisina yung ipahayag nga na-notice niya o kung kitaan niya nga may iban nga mga barangay nga hindi na effective ang ilang badak bombot siyam. Sunod sa iya, dapat ka ma-maintain ang watch list na ginaubra sang barangay o kung ang ginamonitor sang barangay, pati man ang kooperasyon na ginaubra nila sa Philippine National Police. Patag niya, nag-feedback kuno ang Iloilo City Police Office diri sa bahin sang DILG bombot siyam nga do if may mga times nga nga kinanglan o may mga barangay nga dito gina-observe gid nila amo na ginambal sang ICTO at the same time ang iya diri nga punto ni Mr. Lim na kung hindi magbulig kuno ang barangay Bombocham mapamatud-an gid nga most sa Bulay City ang syudad kay man magamuna magadamo pagidabi ang mga tawo nga magpangisog nga mag-ubra legal nilang aktibidad dito sa bahin sa Iloilo City kag hindi gid kuno makabulig sa negosyo kon sa pag pasangkad sa Iloilo City kung matag naman liwat nga mo sa Bulay City ang syudad di wala na sa mga negosyante nga gusto mag-invest diri sa bahin sa Iloilo City kag ginakabig niya nga normal ang ginatawag na threat sa amo sining abi side sang pag-ubra bilang opisyal sang gobyerno bangod ang bagiya ang mga tao na nga may ginaubra nga illegal makulbaan sila once ka maghulag ang mga tao sa barangay especially kung nag-ubra sila kung na pagpasangka nila sang ilang nga badak abi Bombocham. Kagati with this one out of 180 barangays yara sa 92 tubdob 94 kung sobra na sa tunga ang mga barangay na drug cleared diri sa bahin sang Iloilo City pero ang ginalantaw man diri kag mga pulis kuno nga naga-immersion ang dira sa area sang barangay Bakhaw, Mandurriao, Bombocham
pagtembal ni Mr. Lindri, badlay gid man kuno kung badlay gid man kuno magpatikayon siyang drug operation nga ilang puto na bi ang 180 ka mga drug ako 180 ka mga barangay simuon drug cleared ini siya bangod highly urbanized city ang syudad Momot Siam. Pamatian ta bala ang kabahin diri siyang nanging pahayag ni Mr. Oscar Lim sa aton interview. Ang amon lang remind lang namon si barangays nga pabaskugon ang badak do Barangay Anti-Drug Abuse Council. Kay kisa kakakita namon nga there are barangays nga daw hindi na bala sila effective. So usually kapin pa feedback man kisa nga ICPO sa amon kag during the Iloilo City Peace and Order Council meeting, Iloilo City Anti-Drug Abuse Council. So kaka-discuss na didto. So kung ang mga barangay gintudo ni PNP nga mo ni usually partner kami with PNP nga istoryaho ng barangay. Kay kung hindi namon bululigan na istoryaho ng barangay, kung maperdi si PNP, abay man kami nga sa gobyerno maperdi kag kun ano, ambal ko ani bilang siguro kung hindi magbulig taga barangay, matabo daw mapamatud-an nga Mosyabulize City ang Iloilo. So kung mag-Mosyabulize, anong project makadto sa may barangay kay ang income sang city maganubo because nga wala negosyo masulod eh. So ano mga barangay ang do ara subong sa do grabe nga init kag do ginakuan do ginabantayan anay for now because of the record sabi sir. Ang isa man lang na diri ang the concern gini PNP nga na-discuss before, it is Bakhaw. Kag si Bakhaw may deployed dira ang pulis sa barangay bala, RPSB, revitalized police sa barangay. Pero diri sa city, duha na siya ka barangay, Lanit and Bakhaw. Ang kay Lanit, ang ano dira, police is for anti-drug operations. Ang sa may Lanit is more sa anti-insurgency. Kung I just don't know kung paano na-identify na ni PNP. Kaya may information man na sila lang kabalo, wala sa amon. Ang amon lang kung anong concern na dala, bulig lang kami. Okay, sa Bakhaw, sir, ano ang conman? Until now, do grabe din ang operations ng police based on the feedback abi sir? Hindi kin man grabe ang operation sa Bakhaw. Ang ano lang may presence ka police nga dira mismo sa sulod. I think the 15 o 16 katao na nga police ang nakatawag nila immersion sa Bakhaw. So actually naka-attend ako na 2 months, 3 months ago. Nag-meet kami with barangay officials, with the RPSB team, kag ang taga-ICPO. Discuss ano mga problema, ano mabulig ni PNP, ano mabulig sa barangay, kag ano pa mga concerns. Dialogue man lang na. Out of 180 barangays, sir, pila kabilog ang drug-cleared barangay? Drug-cleared na to as of now is I think 92 o 94. Sobra to nga na actually. Pero ginamata-mata namon kay budlay abi ang drug clearing basta ganing highly urbanized city, hindi mo siya madali-dali. Compared sa other highly urbanized, siguro pare-pareho kita sa drug clearing. Pero sir, ang tanong medyo mas intense bung ang drug clearing operation, yung mga drug operation abi. Sir, ano man mas nagdamo pag sa subong? Anong observation mo, sir? So sa hamon na siguro kung ako na personally mambal ko, hindi man siguro siya nagdamo. Natabuan lang siguro nga since pagpungko ni Colonel Coronica sa subong daw active katama ang PNP naton sa ila operations. So gusto mong balon kung may ara ka baligya, sige hulag ni pulis ka panakop. Siguro before ba may baligya man wala lang kakakita kag lain man ang trust bala pero since pagpungko ni Colonel Coronica, ang isabi sa marching orders daw sa iya sa una na from the region is to really clear ang Iloilo sa drugs. So, sige-sige ang operation. Tibisan sa subong ang moment. Like kay Colonel Coronica, pagpungko niya sa to, adlaw, may bypass. So, katabo siguro, kung may magsunod drugs diri, kaka-operate, dakop, majority, di ba nato na mambal nga tanan, gid nakakuha. May aragi ng guro galusot, kaya may gabaligya, gyapon mo. Pero usually siguro mambalta nga hindi tagid mambal gid nga nagdamo kay wala man ta data gambal nga gasulod diri amo ni kadamo. Ang aton lang siguro mas ginpabaskog sang PNP o intensify nila ang operations against illegal drugs. Pero sir, ang anong mensahe sa mga barangay sir about sa badak abi kag kung ano ang ilang mga system kag coordination nga ginobrabe sa kapulisan sir? Ang amo na advice sa ila dapat maintain ang badak watch list, which is ang badak watch list na kay PNP na submit wala kanina nagagi samon. Kag ang cooperation gid sa may PNP, kaya mo nambal ko usually sa barangay kung di ka mo mag-cooperate, what if ang mabiktima sa mga addict ni karon kamo o kabataan mo, pamilya mo. So mabudlay bala magsinggit hostisya kay during the time nga dapat nagbulig ka,
wala ka nagbulig, so nagbaskog ang mga kriminal, na biktima, pamilya mo, so problema na. Ano sir mambal mo sa mga example kung mga kapitan with manager or officials nga gakabaton or may gakabaton nga threat because of this anti-drugs nga campaign sa syudad abi? Actually, normal man lang na sa may gobyerno ang threats nga gaabot sa mga gaobra sa gobyerno, hindi man lang alin sa drugs. Basta gaobra ka, kag mabatyagan sa mga Bobotsyam na batian sa mga kabombo naton si Mr. Oscar Lim sa Iloilo City, DILG. Alright, nga ginapanawagan pa kay obligasyon man ni sa mga punong barangay? Kay tiniban gani ko nabang botsyam nga na-notice ni Mr. Lim nga do ka inactive gani ko ng ilang nga badak. Kung inactive sila, duwa man lang nakabagay, but silingon, basi kung why na sila inuglista dira sa ila sila nga badak, kay drug cleared ng ila sini nga barangay, wala na dira iya sang naga-tiner sini nga drugista, o kon tamad lang gid mga barangay official eh. Pero bisan di bang botsyam nga drug cleared ng barangay, butang tatitinlo ng record, kagula na sa gista sa badak, once na makitaan lang di nga active ang ilang campaigns kag mga programa nila, mga reportings nila diri sa DILG nga sige-sige sa gihapon ng ilang paglibot abi coordination sa kapulisan ti aside abi dira sa mga inactive na badak kung botsyam nagka-feedback pa nga daan ang pulis kay Mr. Lim kung sino diri ang do abi mga barangay nga kinanglan abi sang mga improvement when it comes sa ilang anti-drug operation o anti-drug nga mga programs ti amo sina hindi lang mga ibang mga kapitan ang nag-feedback kay Mr. Lim, kundi pati mismo kag ang mga kwangidya kapulisan ila observation kung mga patigayunan sila abi nga mga bypass operation po Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichilier Tan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo siniiyang follow-up report. Dugay na nga nag-exister ang Barangay Anti-Drug Abuse Council. There was a time gani nga pinagi sa DILG Memorandum Circular 2015-63, may revitalization naman nga ginmando ang DILG sa Anti-Drug Abuse Council. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Bangon nga nangin layi na ini, nangin pagsulunda na ini, nga dapat ang aton siniiyang mga barangay official ang mangin aktibo sa ila sini nga Barangay Anti-Drug Abuse Council. Hindi naman siguro kinanglan pa nga dapat sila i-remind kay ti ining mga barangay kapitan, hindi man ni mga bata or hindi na ni sila mga bata nga i-remind pa sang ila sa obligasyon. No? Pero may iban man niya nga kapitan abi nga nagakalipat na kay doon nabuyo na sa praise the Lord. No, I'm not siling abi nga siling nga nagakon ano dira basta may mga muna. No? Sa aton sining mga kabumbo ang iban siniti na buyo sa pamulitika. Nalimtan na nilang ilan sining nga katungdanan. But nevertheless, sa aton sining nga mga kabombo, kay ining Barangay Anti-Drug Abuse Council, isa ini sa mga makabig naton na requisitos, no? Para iyang madeklarar nga drug cleared ang imo sining barangay sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Sa nasiling ko na gani kung nangin mabugnaw man bi ang badak sa mga nagliligad sini iya nga mga chimpo, it's because nga may mga barangay nga na drug cleared na. Ang iban sini nga mga kabarangay ati nagatingwa man nga mga drug cleared sila. Ukon ang iban siniyawa igidya nagahatag sa nagakigo ng importansya sa ila sini nga badak. No? Sa kung ano man iyang rason, nagakadapat na munang husisaon sa DILG.
sa aton sini karon niya mga kabumbo. Kag kung may mga nagakadapat sini nga papanawgan sang pinalidad sa mga pigaw sa paghatag sang igtulopangod sa ila sini nga Barangay Anti-Drug Abuse Council, ti dagdagan sa nga DILG sa aton sini nga mga kabumbo. Para iabanwa nga mayara sang balasihan nga hindi iya magpakulahaw o kung magpabanji-banji lang ang mga barangay official kung pag-abot sa Barangay Anti-Drug Abuse Council sa ila sini nga mga reports nga ginasumiter sa aton sini iya nga mga otoridad. Lakip gani diri banwa sa mga roles and responsibilities sang badako nga mag-coordinate, mag-conduct sang consultative meeting sa mga organisasyon sa mga kabarangayan, katulad ng ilamang sang Parents Teachers Community Association, ang mga youth groups, Boys and Girl Scouts, religious organizations, senior citizens, mga homeowners, mga tuda, kag iban pa nga mga organisasyon nga nag-eksister sa komunidad, agod nga makuha ang ila sini nga commitment nga mag-assist sila sa kampanya batok sa illegal sini iya nga droga. Tiba sing iban sinadraya, lista-lista lang kag nagasandig lang to sa chismis bla. Nagsandig lang sa iya sa ginduhol sa iya nga sulsol ni Marisol. Kag chismis ni Marites. Tikon lang taon naton banwa sa subong sini nga mga panyimpo ang pagkandak sa bypass operation sa aton sini kapulisan, partikularmente abi diri sa bahin sa syudad sa Iloilo, tikumang baka syudad sa Iloilo, City Drug Enforcement Unit. Kung sa pangkabilugan naman nga rehiyon, ti Regional Police Drug Enforcement Unit. Sa probinsya, ti PPDEU, Provincial Police Drug Enforcement Unit, ara man nga niya presensya sa Philippine Drug Enforcement Agency. So humakon mo na pila kabilog ka mga law enforcement agencies. May CDEU ka na, may PDEU ka, may RPDEU, may PDEA pagin. Nga nagakandak sa mga buy-bust operation, anti-illegal drugs operations. Ti may mga kabarangayan kung kaisang masalapuan kita, nga drug-cleared barangay sila, pero may ginkandak pa nga buy-bust operation dito sa ila. Kag sa pagpangusisa, tinatukiban nga nag-board lang dira, bangod nga mainit siya sa ginahalinan niya sini nga barangay, nagpropabugnaw, kag dira iya mag-umpisa naman iya kay balamo, bag-o siya sa lugar, way gawa sa may makakilala sa iya, dira naman siya matamat nga magpalapta sa illegal sini nga drugay. So, butsilingon, continuous ini nga dapat trabahoon sa aton sini iya nga mga barangay official, kag hindi na kinahanglan pa nga i-remind sila kung ipanawagan sila kay lakip ini sa ila responsibilidad. Lakip ini sa ila sini nga responsibilidad, agod pa siguraduhon nga wala sang may mahalitan sang illegal nga droga dira sa ila sini nga komunidad, sa ila sini iya nga barangay. Ti karon ang iban sini nga mga barangay official nagamba nga tinahadlok sila, naamo sini musadto, nga mahadlok ikaw kayara sa likod mo ang kapulisan. Tawo ikaw sang gobyerno, ginsaligan ikaw sang pumuluyo. Ti kun ikaw nga barangay official, mambal ikaw nga nagakatahap kag nagaklahag ikaw sa mga durugista, hindi kaya manugid, may pusipos ka lang, ti malain ina nga himplo
sa mga pumuluyo karon sa imo sining lugar, mamba sila isikap si Kagawan way gani ito nagakoordinar sa pulis nga manugid sa mga durugista, kami pa. Ti parake nga nag-amay o kung iloy ikaw sa nga isa ka barangay, magpakita ikaw sa katalaw sa pagtumod sa mga durugista sa imo sining nga barangay. Ikanugon lang karon sa imo sining nga pinangabudlayan sang inyo pinangabudlayan sa pagpaningwa ang mga drug-free kamo. Tapos amat-amat naman subong ang lapta sa illegal nga droga nga bisan diin lang wala tuo babaw dalom kang may tunga-tunga, may bypass operation nga ginakasaton sa mga kapulisan ang Philippine Drug Enforcement Agency. Tapos masilingki mo yung hadlok ka kay basi balikan ka, ano parang ibalik ya si mo kay kung itudlo mo na kag mapriso? Ti priso siya ti ano yung panapaglabot ya si mo abi? Kag kung makagwa man siya, hindi man siya makagwa dali-dali. Tinuig man ang tinerya to sa prisuan. Di ba? Inagakadapat nga sa kampanya batok sa illegal nga droga, hindi ikaw yung magsiling nga nagakatahap. Ikaw kay ang imo sini nga katahap, amo ni ang gamiton sini iyang armas sining mga drugista para nga mas mangisog sila kag magpalapta sa illegal nga droga diri sa aton sining nga komunidad. 22 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Antes pa man sa balita ni Bombo Jo Marvilla, standby anay sa aton sining nga mga kabombo kay may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit bag ngayong araw. Atensyon sa mga taga-Banwa sang Saraga, partikularmente sa Halawod Sur. Ara dira magagika naton sini nga winner, ang edad niya 33 anyos, iya sini nga proof of purchase James Coffee Mix. Congratulations Arvin Pinwell sang Halawod Sur Saraga. James Coffee Mix ang proof of purchase. Ginawang ikaw ni Bombotcham, 23 minutos sa kaligad sa tak ng alauna. May anom ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sining nga premyo nga nagahulat na diri sa imo. 500 pesos nga cash plus gift pack ka na sulod sa Orocan nga balde. Saliwat, congratulations Arvin Pinwell sang Halawod Sur Saraga, Iloilo. Ang aton sining nga daily draw gintambungan sa aton niyang FDA representative si Ma'am Gemma Tabiano. Ang FDA representative tamo ni nagapasiguro nga wala sang hukus-pukus, wala sang daya kag lehitimo sining nga tagpalasakop ang nagadao. 23 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na check naton si Bombo Jo Marvilla, mga barangay official sa Barangay Kalumpang sa distrito sa Molo, nagapati nga posible may koneksyon si RK Magbanwa kag si J. Gapol. Jom sa report please kamin. Nagapati ang pila ka barangay official sa Kalumpang sa distrito sang Molo nga posibilidad may ara nga communication o kung nagakontakanay ining si RK Magbanwa kag ining si CJ Gapol. Ining si RK ang gitumo diri karon sa Molo PNP nga mo ang suspect sa kamatayon ni si CJ Gapol sa diin. Isa to sa gitatan sining ebidensya amo ang cellphone sang biktima kag ni RK Magbanwa nga ti nagapatimaan nga sugo ini siya no ni magkadto sa iya kag bangod sa ginapahayag may kantanan sa ginapahayag illegal nga droga ang rason sini kung nga nagalabot sa pagpanglutang bangod man nga ti may ara sa nga nakabati nga tricycle driver nga nagbaisay kuno ining duha nga gado kasubong nga ginpandaman ni RK Magbanwa ini si CJ Gapol nga may malain nga matabo no sa tion nga ini siya ang hindi makakadto sa iya sinikaron nga area no especially sa may Taal kung sa nagluntad ining nasabit karon nga shooting incident Bombotcham no. So sa pihak sini karon agin panginwala sini no kay statement diri ang ginikanan ni RK Magbanwa no nga hindi kilalahay si RK kag ining si J. Gapol kadto nakibot na gini kuno si RK ito nga may ara na kuno sa conversation
no, sa iya sining cellphone, sa iyang sining cellphone, kag ining kay CJ Gapol, bubutsamp, no, kag amotong gid question kag challenge pagili sa pamilya, no, sa bahin sa Molo PNP, nga ipakita, no, ang conversation ina kung legit kin man kag kung may ara gid man sa conversation ini si RK Magbanwa kag ini si CJ Gapol bubutsamp. So magluwas sa agirikana ni RK Magbanwa at ingo anaton diri karon nga pagpagangutan si Kagawad Lorden Lim, no, sa Barangay Kalumpang sa distrito sang Molo at sa siya gini ang in charge karon sa peace and order sa ilang sining barangay kung sa denti siya ni kabalo kung ano nagkatabo kung sa sino ang medium sabad sa barangay kag do masabing ginapatawag pabutsamp ti suno kay Kagawad Lim o naging plastar sini nga wa gid man sini nga nakita abi now nga nag-off the night inig si CJ Gapol kag si RK Magbanwa sa ilang sining barangay of the night nga tik upod nagalagaw nagabro banding abida nagalusturyahan ay bubutsamp pero sa subong panahon bangod gati sa kadamo na daan sa mga gadget so hindi man bot silingon kun why naga of the night sila why na sila sa communication, no, ang paglantaw diri karon sa Lutungdan nga may posibilidad, no, nga may ara gid sang communication bisan man nga ti layo anay ila sining zona son 8 kag son 1 pero ti ang kamaturan nga sa sinak barangay so di man gyapon mahimo gaway sang communication sa magtimbang sini karon nga bahin bubutsamp ti suno kay Kagawad Lorden Lim ang statement niya sang pulis nga ti naplastar nila nga may ara sa communication so mo man ni ang ginasundan karon kag ginalantaw sa Lutungdan nga may ara sang connection, no, communication ini si RK kag si CJ Gapol sa ila sini karon nga barangay sa naglabot sa sining nasambit karon nga transaksyon bubutsamp, no, amo na ang pagpatiman sa ganatong diri karon nga barangay Kagawad. Although nga tisuno kay Kagawad Lim, why man sang record abi sa barangay ining si RK Magbanwa like sa siningit bypass o kunara sila sining badak report. Ugaling sang ginkandak ining drug bypass operation sa may zone 8 way back mga bulan sa Setyembre ano yung subject ni ang sining ugangan kay suno kay Kagawad based man to sa police nga lakip man diri ang pangalan ni RK Magbanwa bilang newly identified individual. Si Kagawad Lorden Lim sa may interview diri sa Boboradyo. Kay chairman ako sa Peace and Order, chairman man ako, co-chair ako ni Kap sa BCPC kag si Bauseng. Kaya tanan-tanan nga problema basta kabataan akon gina, tanan-tanan nga problema gamo sa barangay, order akon gina. Okay. Ikaw kapati nga kilalahay man or wise ang communication si Gapol kag si RK, hindi na RK kilala si Gapol kapati kas Kagawad Lim. Tan-awon naton ang senaryo as per report man sa mga sang media ka pulis naton ikaw mapati ka hindi guro Oo. Kaya amo na si RK ang involved dira sa kapatayon ni Gapol so paano nga na-involved si Gapol dira ako hindi kilala. So ikaw kapati posible kilalahay sila. Ate, o gapati ako guro, may connection sila. Okay. Pero hindi gid ako makahambal nga kilalahay or friend sila or whatsoever. Anak ko lang yan nga ma-comment as far as mga news, reports ang pulis nga pamatian naton, may kilalahay gid sila May connection gid sila Kagawad, kay CJ Gapol, kilala naman sa minor de edad sa medyo sa bagin man dala sila sa ding barangay, no? Nasama 19, nasa December 4. Ang iya birthday, December 4 to 2005 na siya mo. Okay. Kay RK, anong assessment mo sa iya, do kagi sa involved sa mga kinagamo sa barangay? Far sa gamo sa barangay daw wala gina saya record sa kun gamo lang sa barangay na si RK wala gina saya record. Pero sa illegal drugs sa man Japon? Hindi ako makasiling man nga pero sang bypass diri sa zone 3 include na nga sa zone 3 sa may zone 8
included na ang ngalan ni Arky Sa subject? sa subject. Okay. Pero sa barangay nyo, duway ka mo record siya, no? Or do I man sa'yo? Si Kagawad Lorden Lim sang Barangay Kalumpang sa distrito sang Molo Bumbutsam kay sa statement to sa ginikada niya iti ginapanindugan siya din ang kilala sinik lang amo si certain alias Makoy na nga pod karon ni kasi gigapol ngati amo to sa tricycle nga dumalaga din antes nagluntad siya ring insidente nga tigin lantaw sang pulis nga may diya ngayon si certain Makoy bangod ka dumalagan ini antes paman ining nasambit ya nga shooting incident lantawon tani kay based sa latest na nga pagyangot naton sa pamilya duay pas na sang information kung naka-file na sila sang counter affidavit kay manti na pasaka na to yung kaso na depende na kung ano to ang i-counter nila Butsam regarding karon sa sining case nga murder sa kamatayon sining nasabit individual. Alright. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa. Hamakon mo sina nga kapinot sang sitwasyon kung maga-engage ikaw iya sa illegal sa illegal nga droga. No? Una bes, kung nga baligya ka sang illegal sining droga, damo ang mahalitan mo, mag-abot ang tsimpo nga magkulantrohanay ka mo sa kwarta, sila-sila na lang ila banwa, ang naga-iniguay, sa aton sini nga mga kauturan, madulom, no? Kagaway sang kayuhan gid, kung ikaw ang mag-intra or magsulod sa illegal sini iyang sa kalibutan sa illegal sini nga droga o kung sa kalibutan sang mga dorogista. 32 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby na kamo sa masunod sini nga Black Time program ang kaupo ninyo diri si former board member Manny Galyar. Pero antes kita magbuya may winner kita nga mag-claim sa iya sini nga premyo ari karon sa aton sini nga live studio. Diri sa aton sini nga pangalagad first winner naton ini Momoro Jane si Ma'am Feli Ma'am Feli Daimon timing gid kay si Ma'am Feli Daimon winner naton ini siya sa special draw mag special draw gani 500 pesos nga cash plus limited edition nga radyo ining limited edition nga radyo may flashlight LED light why na lansang sa isa lamang kay istasyonan kag subong man banwa kung liso-lisoon mo ni iya kuha iya tanan sining istasyonan nakadepende sa imo kung gusto mong istasyon ang pamatian sini nimo makuha iya gini kay wala niya naka-fix dial i-check ta naton bala sa aton sini nga mga kabumbo ang malipayon nga tagdaog sang 500 pesos nga cash kag limited edition nga radio. Ma'am Feli Daimon, maayong hapon, ma'am. Mayong hapon man. Congratulations. Salamat. Ara na ma'am ang 500 pesos sa imo? Ara na sir. Lihog ko ma'am isip ay 100 pesos. 100 pesos. 200 pesos. 200 pesos. 300 pesos. 300 pesos. 400 pesos. 500 pesos. 500 pesos. Ano ni Ma'am Feli ang 500 pesos? Bakal ko nisang sobre kag bakal pag isang proof of purchase na birch tree. Wow, birch tree ginang imo sini nga proof of purchase. Mama mo ning ginainom nimo? Oo sir, amo na nga ako na ginainom. Kada ano mo ni ginainom? Aga kagabi. Aga kagabi kay ko nahambal ko nila kung hindi kung gusto mo nga hindi matulugan, inom ka kape. Kung gusto mo naman matulugan, inom ka gatas. Kung samuon mo natin, okay lang yun, tuyuhon ka, mabugtaw ka na yun, na. Anyway, ma'am, ari ba na pagid ang limited edition nga radyo? May LED light, flashlight, pwede sa battery, pwede sa kuryente, kagway inamalansang sa isa lamang ka istasyonan. Tistingan na nato na ma'am, kung nag-andar siya, pasigahon ta. Ara, gandar ang LED light, flashlight pagid. Abaw, gandar man. Sa radyo naman kita, be. Pandaro ni ma'am. Liso-liso ma'am ang sininga tuning para nga dira skilid.
Alright? Mabatian yung iban sining istasyonan. But silingon, nga way inaya, naka-fix dial kag pag gusto ikaw kung saan ikaw yung mamati kag naluyagan nimo, kung mamati ka sa balita, no, ti Bombo Radio, kung mamati ka music sa Star FM. Ma'am, pasalamati ang aton sining mga sponsor product. Agdahaman to ang mga taga Lapos Norte nga mag-intra sila para nga katulad mo sila man ang magdaog. Ko ang taga Lapos Norte na mag-entra man sila sa Bombo Panalo. 1-2 Panalo. 1-2 Panalo, part 23 sa Star FM kag Bombo Radio. Mag-join man sila para mandaog man sila pareho sa akong ginadagaan 500 pesos kag radyo ng Bombo. Kag kung mag-draw pagid basi makita maswertehan man kita sang 1 million pesos. Aba, 1 million pesos kinang target ni ma'am. Sige, salamat ma'am kag congratulations. There you have it sa aton sining mga kabombo winner naton sa special draw, 500 pesos ka cash plus limited edition nga radyo. Ikaw nga nagapamati, no? Kag nagalantaw sa Facebook Live, ano pang ginahulat mo? Gusto mo radyo? Gusto mo cash? Gusto mo grocery items nga nasulod sa Orocan nga balde? Maghimo na sa madamo sini nga entries kag ihulog na sa mga drop-box centers sa palibot sa probinsya sa Iloilo kag subong man diri iya sa syudad sa Iloilo sa mga R. Florete Pawn Shop branches o kung indirekta diri dayon no? Sa broadcast center dira sa ground floor, pahintaan nyo lang si Bomboro Jane Leisa Los Bañez Gallarde kay i-assist kamo sila niya. Ini si Momot Shama Blanco, vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Buzz Radio! Bombo! Ora! Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff.
Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Oras sa bilog nga kapuluan sang Pilipinas sa launa 43 sa kapunanon. Kamusta mga suki naton sa kahanginan, mga kautoran naton sa bilog nga Western Visayas, mga viewers naton sa bilog nga kalibutan, ilabi nagi diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo, sa 180 ka barangay diri sa syudad sa Iloilo, sa 7 ka mga distrito sang syudad sa Iloilo. Mga kabyanan, kamusta mo tanan-tanan? Mga suki naton dira sa tanan nga public market sa mga kabalayan. Kamusta mo? Mainit ang aton sini nga panahon, mga kabyanan. Kag subong yang adlaw, Lunes na naman nga edisyon sa aton sini palatuntunan, Nobyembre 25. Daw pila na lang kadlaw na bilen. Anom na gid lamang kadlaw na bilen, mga kabyanan. Antes magabot ang bulan sang Disyembre. Daw ginagabot lang ang mga inadlaw, mga kabyanan. Dugay-dugay ang tuig 2025 kag pila na lang ka bulan na bilen, mga 4 na lang bulan. Eleksyon na naman sa Mayo 12 sa Piakyang Bayan, mga kabyanan. Padayon ang kauswagan sa syudad sang Iloilo. Let us continue to rise, syudad sang Iloilo. Upod kay Inday Raisa Triñas, ang aton sini incoming mayor, mga kabyanan, diri syudad sang Iloilo. Dali lang kaera sa aton nga linya si Mayor Jerry Triñas, no? Dahil law na magita sa nga tingog ni Mayor Triñas, ha? Kay siguro daw mga 2 bulan nga way makabati kita kay Mayor Triñas kag dito sa nagsa-tiner sa Metro Manila, mga kabyanan. Hello, Mayor. Good morning. Live ko subong sa Bombo Radio. Kamusta ka, Mayor? May hapon yun, board. Maayong hapon man sa tanan nga tagpalamati naton. Ari na ko subong, kagwa na ko sa ospital. Bakod lang, maayo. Kahit bago pa lang aton operasyon.
Siguro ilang next month na basi mga yun ang pamadyag nato. Aha. Sang sano ka ginoperahan, Mayor? Ginoperahan ako sa 11. Sa 11? Sa Nobyembre. I see. So mga 2 na kasemana ang nakalipas, nakagawa ka na sa ospital. So saan ako nakagawa, Mayor? Nakagawa ko sang Biyernes lang, no? Biyernes lang, no? Kamusta ang imo sini nga operasyon? Ayaw man ang operasyon, successful. Aha. Ay sila sang cancer nga nakitaan. Aha. Very good, no? Kay nakitaan lang nila daw tawag nila strictures. Aha. Sa bile duct, no? Nagpililit ba lang ang bile duct. Aha. Ginobrahan lang to bypass ang surgeon para nga madiretso sa alin sa bile duct kung madiretso na sa tinae. I see. So mayo kay ti kay man ti kinapasunis ang iban de. Binigyan ang iban ng mga nagakontra nga sila niya may kanser si Mayor Triñas, no? So mayo kay klaro mo nga waay sang kanser si ikaw, no? Si Mayor Jerry Triñas, Mayor. Oo, ay. Ano ang ginoperahan sa imo, Mayor? Ang akon bile duct. Bile duct. Ang balita tang nabaton, nga ang report nga nabaton ta nga may bato ko ng imo sining bile duct matuod ina. Those tawag nila strictures nagpililit lang pala sa bile duct. I see. So, subong, okay na ged, wala na ged problema. Ang imo sining nga lawas, kondisyon na ged, ang imo sining nga lawas, gapaayo-ayo ka na lang dara sang agi sang operasyon, Mayor. Yes, kahit balaan mo major operation, daw 3 to ka oras, amo na nga daw nag-lupit kita, no? Aha. Hindi mahapos nga ayo ka dayon. O, kung mo gali, mga 3 ka oras sa operating room, Mayor? Mga 3 ka oras ko, no? Aha. Now, ara ka na subong sa balay nyo, kag nahidlaw naman tao sa imo di sa syudad kag probinsya sa Iloilo, nagakalipay gid sila subong, nabatian ang tingog mo, kag nagakalipay gid, damo gid ang nagakalipay, nga ti maayo na ikaw kag way ka sa kanser, no? Sano ang plano mo nga magabalik diri sa syudad sa Iloilo, Mayor? Mga second week of December siguro makapuli na kuda, no? Kaya may mga check-up na lang ako umbraw sa mga doktor, sugod gati karon sa hapon may sana kag matamat para nga once nga daw cleared na gid makapuli na kuda. I see. Now, magpauli ka di. By the way, Mayor, no? Advance happy birthday kid si imo gali. Ay, thank you kid. Aha. Now, saan ang plano mo nga magbalik sa opisina o kung tapuson mo ng bulan sa Disyembre, kag sa January ka mabalik sa office, ano ang plano mo, Mayor? Sana wanta, no? Pagabot ko kung daw maayo naman na itong kondisyon, then I can, once I get there, I will assume, no? But tanong ko kung papsina ko dayon. Now, ang mga pasuni man si sang iban kanti daw naghagos-agos lawas mo, pero nagwapo ka sa paghagos ang lawas mo, manti hindi ka ba sarok tambok na, Mayor? Nagdiwang-diwang kita kahit buninagyan ta, pero nagbalik ako sa akon nga weight sa grade school ko, no? Sa high school ko pili, no? Graduate ko. Siguro undan yun man ko until ko makapuli dira sa Iloilo. Pero daw gusto gani isang doktor ko nga i-maintain ko na lang amo nga weight ko. Kahit daw ideal weight ko gid man ni. Daw mas manami na nga amo na nang bugat kag kadakuon mo, no? Nagbata ikaw kag nagwapo ka, insakto na ambal mo daw nagbalik ka sa school ng itsura mo, no? So manami na kaysa kumparar mo sa tambok ka sang una,
daw hindi gawa maayo kung tama gid katambok, no? Ang ining bile duct mo, Mayor, nano, why kag isang nabatyagan sinisang una? Why good, no? Actually, gapa, ano man ko, gapa check up, may galing nilang ang 3 katuig na pandemic. Aha. Why na ko endoscopy. Aha. I see. So, ining 3 katuig, muna ang siguro, may kukabalo ko na doon. I see. Kung mo na tukiban ini pag kanto mo na sa Manila, nga nag-endoscopy ikaw. Nagkanto ko din sa Manila para lang mag-attend sa meeting sa partido NUP. Aha. O galing, may tiyempo man, nagpakuha ko blood work sa food kay Mrs. Aha. Pagwa sa result sa blood works ko, mataas ako nga mga liver profile. Aha. Pagkita to sa doktor nga mataas ang akong liver profile, ginpa-admit nila ko, kagin endoscopy dayon, namoto na kita dayon. I see. So pagtapos yung endoscopy, gali ito pagkakita dayon to, ka nagpuli, gali, dito ka May nako kapuli. I see. So maayo gid, no? Kay first week of December, ari ka na de, kag sa liwat, naga-great gid ang taga-syudad sing Iloilo sa imo, kag nahidlaw gid ang taga-syudad sing Iloilo sa imo, sang advance sa happy birthday, no? So dawayan makita sang ipamangkot sa imo, Mayor, no? Ano pa ang matugon mo sa mga kautoran nato na mga mensahe mo sa nakakahidlaw sa imo diri syudad sing Iloilo kag kalabanan nga pamangkot kati san og ni mga pulis Mayor kag san og ni mabalik sa pag-obra si Mayor Jerry Triñas. Nano ang imo sini nga mensahe sa mga pumuluyo diri sa nagapalangga sa imo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Mayor Jerry Triñas? Sa tanan nga pumuluyo tadira sa syudad sa Iloilo, kita papalupugit ka mo nga successful ang akong operation. At the same time, aside sa successful ang akong operation, natanaw nila nga ay gidman sa cancer ang nakuha sa bile duct ko. Mm-hmm. Ang ako nga pagbalik tira sa Iloilo, base sa second week sa December, no? Second week of December. Kag base makabalik na ko dayon sa opisina, base Enero na. Aha. Kay mapalupaw ay pata. Aha. Ay importante gid ipahuway mo gid Mayor, no? Para nga kuan na bla nga way na problema ang imong sining lawas kundi diretso na lang ka sa opisina kung maayo nagikatama. Abogado, kagapasalamat gid ko sa aton nga mga department heads kay Vice Mayor Jeffrey Gatson kay namin ba ang paglakad sa aton syudad nga bisan nga Advocates Manila. Mm-hmm. I see. Salamat gid, Mayor. Thank you, good board. Kag may hapon gid sa tanan. Inyo nabatihan mga kabiyanan si Mayor Jerry Triñas, ang Mayor diri syudad sa Iloilo. Ang tapos na ang iya sini mga kabiyanan nga operation sang iya sining bile duct kag natukiban nga wala sang cancer si Mayor Jerry Triñas sa katulad sang ginpasunis sang iban mga kabiyanan. Ilabinigid mga kontraya sa politika. Nga ginapabantog na ng istorya. Nga kung na may kanser si Mayor Triñas, tinabatian nyo magulang? Nga way sa kanser. Kabay pa nga mahipos na kabuda, no? Ang ibanda nga nagawakak sa kilid, kabay pa nga ma-relax na kag mahipos na kabuda. Kaya man tinabatian nyo man si Mayor Triñas nga maayo na siya. Kag nakagwa na gani sa ospital si Mayor Triñas mga kabayanan. Kag posible, mga second week of December, or before that, mapauli na diri sa syudad sa Iloilo si Mayor. Kaya man pagkatapos ang operasyon, sige ang pa-check up, no? Sige pang balik sa doktor. Agod nga ang tanan maklaro gid ang tanan. Asang iya sining operasyon kay man di hindi to ya minor operasyon.
major operation, hamak mo 3 ka oras sa operating room, ngagin tuhel mga kabyanan, sa nga mga doktor, imo sining baldak, para nga limpyuhon gid kag maayo ang resulta sa nga sining operasyon mga kabyanan. At nabatian nyo, si Mayor Triñas, maayo na gid, wala na problema, magabalik siguro sa opisina, no? Basi mga January na, magabalik siya sa iya sining opisina diri sa Iloilo City Hall. Nagapasalamat man siya sa mga department head, kay Vice Mayor Jeffrey Ganson, nga manami gid ang pagdumala diri sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. So bantayan ta na lang ang pagbalik ni Mayor Triñas diri sa Iloilo mga kabyanan, kag sa liwat nga mag-assume office si Mayor Jerry Triñas. Ang aton interview mga kabyanan, una na batian na diri sa aton sini nga palatuntunan si Mayor Jerry Triñas sa piyak yang bayan mga kabyanan. Ang oras sa bilog nga kapuluan sa Pilipinas, 1:56 sa ato naging payag kay na mga kabyanan na padayon ang kauswagan sa siyudad sa Iloilo. Litas continue to rise siyudad sang Iloilo. Upod kay incoming Mayor Raisa Triñas, Vice Mayor Jeffrey Ganson, kag sa tanan nga kandidato sang team uswag mga kabyanan. Way mga punaw, mga saramagid nga mga manugdaog, mga qualified gid sa ila sini nga posisyon bilang member sang legislative body sang siyudad sang Iloilo mga kabyanan. Sa ato din payag sang nililigan naton nga mga pagpangalaga dire, naiyada City Council palamalam na, no? Palamalam na da kinana maabilidad kadira sa City Council mga kabyanan. Kag upod kita sa padayon nga progreso sang pamilyang Ilonggo. Welcome to the City of Love mga kabyanan. Kag si Inday Raisa Triñas, padayon ang pagsakripisyo sa paglibot diri sa siyudad sa Iloilo. Agod nga ibaluon ang tanan nga mga problema sang mga pumuluyo diri sa siyudad sa Iloilo. Ang iya pagbalikid, hindi hamak kung kaisa daw halos magtulo ang luwa sa mga pumuluyo sa pagkabiyabisaya, kag makita mo ang iya nga sinseridad sa iya sini nga pagserbisyo. At mabalanta pag hindi dugang, no? Kon mga pungko na gid si Inday Raisa Triñas mga kabyanan, sincero, damo sang may nabalaan kung ano nga paghimuon diri syudad sa Iloilo. Kag once nga magpungkon siya, manaybalaan niya na kung ano mga problema diri syudad sa Iloilo, kay man tinalibot niya na ang bilog nga syudad sa Iloilo. Nagabulig siya kung ano ang dapat nga bululigan. Apisan mga kabyanan nga officially way pa kapungko si incoming mayor, incoming pa lang Inday Raisa Triñas mga kabyanan. Sa piyak yang gabayan ang oras sa bilog nga kapuluan sa Pilipinas, 1:59. Nagapasalamat kita mga kabyanan sa mga kautoran naton nga nag-like, kag subong man naghatag sila nga comment diri sa aton sining Black Time program kada Lunes nga adlaw, kag subong man Huwebes nga adlaw mga kabyanan. Sa piyak nga bahin mga kabyanan, bangod sa kakulang sa isda gidi, no? Kaya mati off season subong hindi ka pwede panakop sa isda mga kabyanan sa kalalawran. Ilabinigay diri sa Visayan Sea mga kabyanan. Ginabawal kung sa Tagalog pa, ginaban si Agriculture Secretary Francisco Laurel mga kabyanan. Mag-import kita sang 25 metric tons sang isda. Agod mag-steady ang supply para mangin barato mga kabyanan. Ginanan oversupply. Hindi kita mag-scarcity of supply. Ang balanta na karon mga kabyanan. Kay manti, doon di man mayo nga ginapasunis ang iban. Ay labinigid kay Congresswoman Jam Barunda nga ang real property tax mga kabyanan diri sa siyudad sa Iloilo amo ni ang kabagdanan. Kung nga
nga may inflasyon o kung pagmahal sa mga presyo diri syudad sa Iloilo, masyado gid na kasala mga kabiyanan nga payag layo gid na sa tige ang pagpahayag mga kabiyanan. Why gid labot ang real property tax sa inflasyon mga kabiyanan kung pagsaka sa mga balaklon. Kaya man ang balaklon na iya, depende niya sa supply. Balik kita mga kabiyanan sa tinatawag nga law of supply and demand. Kung ang supply kulang, bisan ano lang, basta kulang ang supply, kung ang balaklon sang tao kulang sa tindahan, basta kulang mga kabiyanan ang balaklon. Buti nga nun sina nga may scarcity of supply na, sigurado ko, kag sigurado ta, nga may inflasyon. Ayop nga maklaro, at tag na ini. O kon magamahal ang presyo, kay may ginatawag kita nga scarcity of supply. Buta balon mga kabiyanan, sa scarcity, kulang ang supply, shortage ang supply, deficient kisa sa supply. Tiyanong labot abi sang real property tax ini? Kay may scarcity of supply, natural nga mamahal ang presyo sa balaklon. Kung kulang ang balaklon mga kabiyanan, na kulang ang balaklon, di ka din naguso man ang taos pagbakal sina. Mahal ang presyo sina kay matikulang ang supply mga kabiyanan. Halimbawa subong, katok tindahan. Kapo nag-shopping ko sa mall, lantaw ko, ang kilo sa kamatis mga kabiyanan, 250 pesos. Pero kung sa mga tindahan ka, barato gawa. Pero kung mall nga price, 250 pesos, kamatis na. Nga, nagmahal ang kamatis. Hindi season sa kamatis, subong. Hindi season sa kamatis, kay man nagaulan-ulan. Ang kamatis, kung nagaulan-ulan, nagakaloo, hindi mahimo. Ang uyon sa kamatis, mga kabiyanan, tagilinit. Ti kung season ganit sa kamatis, putsi ka nun, barato ang aton sining kamatis, mga kabiyanan. Tag 15 pesos lang kilos ni amanan kapag isa na itong tungas kilo. Kung isa ganit daw, halos nga ihatag lang nila ang ilang sining kamatis, mga kabiyanan. Kamatis masyado barato, pero kung may scarcity of supply, katulad subong, kulang ang supply sa kamatis, mga kabiyanan. Hindi masyado kamahal. Masyado kamahal mo. Nga kamatis subong, 250 ang kilo sa kamatis, kay manti may inflasyon, scarcity of supply, tiyanong labot na yasang real property tax man, kalibog ulo ta sini. Sige nambalik kung disuman, jam-jam marunda. Ang inflasyon mga kabiyanan, bilog kalibutan na, ga-fluctuate na ang presyo sa mga balaklon, nagasaka panaog mga kabiyanan. Amo naglasilinta, law of supply and demand. Kung damo ang demand, kag kulang ng supply, sigurado magamahal ang presyo sa balaklon mga kabiyanan. Pero kung magdamo, mag-oversupply kita mga kabiyanan, sigurado barato ang presyo sa mga balaklon. Di ba? Halimbawa, may 3 kagatos, katok sa tindahan, dala ka basket. Kung may scarcity of supply mga kabiyanan, ang 3 mo kagatos, hindi gani katunga sa unod sa basket ina. Kaya mati mahalang balaklon, kulang ang supply. Kulang. Basta kulang gani supply, tandaan ta nga mahal ang balaklon. Kulang supply mo, ginaguso. Pero mga kabiyanan, kung may oversupply kita, damong supply na ton, ang 3 mo kagatos, nag-aawas na sa basket nga gindala mo. Kaya may oversupply kita, damo ang supply mga kabiyanan, nagabarato ang balaklon. Di ba? Kapon, kanto ko sa mall, malapit isang semana, siling ko, nagligad nga dalaw, siling ko, pero ko gabakal sa isda, daway-way, mga isda daw mga daan. Kung nasir, kahapon lang nag-abot, Domingo, ang isda. Malapit isang semana, nga isda,
Kay manti may baning sa pagpangisda sang Bisayan Sea mga kabayanan. Amo gani ginambal sa agriculture. Mag-import kita sang 25,000 metric tons sa isda mga kabayanan. Kay kulang ang isda di sa aton. Tinagmahal ang isda sa aton di. Kay mas scarcity. May inflation mga kabayanan sa isda. Ang bisugo. Lantaw kapon nga daw medyo bisugo nga lunlag ko gawa. 350 ang kilo sa mall ina. Pero kung tindahan ka medyo barbar gamay, no? Ang bisugo iya mga sweet and sour. Subong iya medyo kabilang lagko ang bisugo. Tag 500 ang kilo mga kabiyanan. Balsang babae to sa akon gani isang nagligan to sa talipapa ko na sir bantay kabila mag-Disyembre kalabot ni ang ang dalag ko nga mga bisugo nga pag sweet and sour kalabot ni 100 sa kilo. Ang gumaa nagmahal man ang bukaw 350 ang kilo. Di kayo mo kitas naman bangod mga kabiyanan sang scarcity of supply, kulang supply mo. Ang lison na medyo kupila tag 280 ang kilo sa mall ina. Ga-fluctuate man ang mga presyo da kasi kadubo sa kataas ay managaplarihas. Ang pasayan nga putian nga large mga kabayanan 499 ang kilo. Piso lang nabilin kag piso lang nabilin mga kabayanan kag maglima kagato sa kilo. Amo na kun nga nagamahal ang presyo mga kabayanan kay man kulang ang supply mga kabayanan. Ti anong labot da? Sang ginatawag mga kabayanan nga real property tax. Way ginalabot, way ginakapuslanan bisan ang real property tax mga kabayanan. Bisan ni moratorium mo pa ni. Punta tayo ni pagbabayro ng tao sa real property. Isang tuig, 2 katuig, 3 katuig. Ara man nagyapon ang inflasyon. Kaya man tinagasunod ina sa low supply and demand. Why isang tao nga makapugong mga kabayanan? Why hindi ni mapunggan ay natawag ang inflasyon? Dipindi sa supply ini. Kag dipindi sa demand ini mga kabayanan. Ang ini inflasyon. Ara pa man. Why giyak malo si Kwansi? Amo na ang prinsipyo dira. Low supply and demand, scarcity of supply, oversupply. Amo nang kabangdanan kung nga nagamahal ang presyo, kag nagabarato ang presyo sa aton sini nga mababalaklon mga kabayanan. Sa pa, no? Kung nga naga-inflasyon kita ang inatawag pagid mga kabayanan. Halimbawa, kung damo ang kwartang tao abe, no? Batay ka sa Disyembre ni, no? Kaysa Disyembre ngayon mga kabayanan, ang tao iya mangumpra gina. Damo ang kwarta. Nga nagalibot. Tadil sa ato sinipalibot mga kabayanan. Kaya nga, may mga bonuses, Christmas bonus, may ara nga 13 months pay, ang mga pamilya sini nga may mga abroad, ipadala nila sa pamilya nila, para nga may pang Disyembre bala ginambal nila bala. So muna pagdamo ang kwarta sa palibot mga kabayanan nga ginuyatan sa tao. Ang negosyo nagataas man pati kamo. Pati kamo nga nagataas ang negosyo kung damo ang kwarta sa tao. Kaya ang tao mga kabayanan makasarangged magbakal. Di ba? Kung damo kwarta mo kundi damo maklon mo nga pledges sina. Sus ga tinagasak ang bakal sa mga tao sa ilas ni appliances, gatagasak ba ng presyo mga kabayan, patas-tasan man nila, kay ang mga tao bala nila mo, nga pa bakal, kag isa pa, magtaas gani ang presyo sang gasolina, fuel, ay sus, dra mga kabayan, mataas man ang presyo, kay man ang mga kompanya nga nagagamit sang langis mga kabayan kong fuel, baka mahal man ang ilas ni bakal. Sang
ila sini nga maintenance mga kabyanan, hindi nila bawion na. Ha? Paano nila mabawi na kundi pataasan man nila ang ila sini nga presyo mga kabyanan? Alang-alang kayo mo na karoon mag-negosyo nga perdikaw? Kundi daw ka permis negosyo mo? Alang-alang ka na mag-negosyo nga patas-patas ka lang? Kundi daw ka permis negosyo mo? Kaya kapitalan mo na sa dako? Kung dako kapital mo na karon, dako ang nagsulod na karon. Kundi ang gwas na mga kabyanan nga bawion mo man ang presyo? Patas-tasan mo man ang presyo sa produkto mo? Dira magasulod mga kabyanan. Ay natawag ng inflasyon. Nagamahal ang balaklon. Ti anong labot sinidaman galibog ang ulo ko? Ano ang labot sa ginatawag nga real property tax? Real property tax. Amo nagnasiling ko bla? Nga bisan pa imoratorio mo. Hindi mo pagsukto ng tao sa real property tax. Purbahan nyo bla? Granting for the sake of argument. Nga di kita manukot sa real property tax. 3 katuig, 5 katuig. Nga di tayo manukot. Kung bala, ara managyapon ang impresyon mga kabayan, pagmahal sa presyo, kay liwat to, ta para mangpan sa iban, nga nagawakal, nga dawagin diretso, nga dabasado kanabaw, ang ginawakal, nga law of supply and demand ini. Pagkadamo ang supply mga kabayanan, nag-aawas ang basket mo sa 300 pesos. Kung may scarcity of supply mga kabayanan, hindi gani katunga ang imo sini nga basket sa 300 pesos mga kabayanan. Ang isa mo kagatos, 150 mo, hindi ka bakal isa ka kilo. Nga hindi ka bakal isa ka kilo ng isda mga kabayanan. That is why ang Secretary sa Agriculture, sila niya ma-import kita. Hasta ang iba nga mga korporasyon, ginatugutan sa pag-import mga kabayanan. Kaiba nga kooperatiba, ginatugutan sa pag-import para magdamo ang supply diri sa aton sini nga palibot mga kabayanan. Tikod damong supply, mas tide ang aton sini. Mas tide ang aton sini nga presyo sa aton sini nga isda. Kaya iban pagid nga mabalaklon. O garing daw lang alang kita kabay pa nga ng panyo ni. Huwag dyan labot. Anong labot yan sa real property tax ang inflation man? Huwag dyan sa tige Huwag dyan sa tige. May built-in inflation pag hindi natawag. Pero daw lang alang naging nga ito sining panahon mga kabiyanan. Magapon na balik kita sa Huwebes nga adlaw. Ini ang inyo alagad si Manny Galyar. Nagpasalamat gid sa inyo sa pagpamati. Ayong hapon sa inyong tanan, I shall return. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 24 to 30, 2024. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda ang magatakop sa bulan sang Nobyembre 2024 with an exciting musical show sa concert at Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa November 30, Sabado.
Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo, special edition mugs, kag madamo pa nga iba na ikaparafol sa mga suki sa Plus Wala di Iloilo. Sa Disyembre 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw. Alas 11 sang aga, sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will, ilabi na gid sa sining nga Yuletide season, kag sa maabot ng mga inadlaw agud nga ang kalinong kag paghigugma among magahari sa aton tanan. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University, kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang
comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. 20 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine sa Lunes ng edisyon, November 25, 2024. Pila kaadlaw na lang bago ang Pasko. Check natin sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Eksakto 30 dias mga kabombo, bag-o ang Pasko. December 25. Well, today is November 25. Ini nga Sunday, December 1 na. Anyway, this afternoon, balik kita sa pagdulong sa inyo sa ating ginakalingawan, ng mga kasaysayan diri. Ano naman ayan ang in-store para sa aton. Most definitely, hindi kita sure kung love story, life story, whatever, but ang sigurado, may mga makuha kita ng mga inspirasyon, mga motivations, kay encouragement para ma-apply taman sa aton nga pagpangabuhi. So welcome na everyone. Kaupon ninyo si Tita Regine on a Monday. Ari ang ambahanon from Jose LG Fuentes, LDR. Good afternoon. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apang kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulating storya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uli ay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, biligid ka bayran o dalar. Bisagod sa ubiyong, ako gyudang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma at damag. Paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay.
sa mga loves nila nga nag-alabot na lapit na Disyembre, no? Ang mga ara sa abroad, usually gapauli, December. Ang mga nagasalakay, basi ang mga palalabs nyo dari na din, no? Good afternoon lang gidira sa inyo. This is Tita Regine once again para nga magdulong sa mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. So, ari kita sa pagsugod na basa. May ari diri nga i-share sa aton si Lola Rose sa Tigbawan, My Dearest Inday Regine. Una sa tanan ginatamyaw ko sa maayong hapon, ang tanan nga katapos ang Bombo Radio, ilabinigid sa imo Inday Regine. Inday nagsulat naman ako kay gusto ko mabatian sa mga anak ko kag mga apo ko ang kaundan sang diary sang kabuhi ko. Wow. Ako si Lola Rose, ang Tigbawan, nagaedad sang 68, may 7 ka anak, kag may 32 ka mga apo. Ay abaw, lapit na lang magtunga sa imo edad ang imo mga apo. So Inday, diri ko nasuguran sa pagsulat. 8 pa lang katuig ang edad ko. Ginpaestar na ako ni nanay sa tawo. Ang tanan nga pag-antos na agyan ko. Kung mapintas ang ama ko, pareho abi kay manang Zenaida, gamay ko lang nga sala, nagalalagubgid ang paa ko. Kung ano lang ang mauyatan niya, ihampak niya sa akon. Maayo kami naluoy sa akon, ginbuligan niya ako nga makasakay sa Kapitol, pauli sa estansya, pero di malas, kay wala sang pumpboat nga mapauli sa Sikugon. Ang ginhimo ko, ginbitbit ko ang karton, nga ginsudlan ko sang bayo, kag magsulod sa tinda, kag nangayo ako sa babae sang kanon. Pagkatapos ko kaon, ginbuligan ko siya panghugas sa mga pinggan, kag ginambalan niya ako, diri lang ako mautulog. Kaupod niya. 3 ako kaadlaw upod sa iya, kag nakapauli gid man ako sa balay. Sang pagabot ko, ginakigan pa ako ni nanay, kay kuno nga ang naglayas ako, sabat ko, hindi na gid ako makaagwanta sang batasan ni Manang Zenaida. Isa pa lang ako kaadlaw sa balay, nagabot si Manong Hill nga masugat sa akon. Nanago ako sa ulot sang haligi, pero ginabutong gid ako ni nanay, kag gindalagid ako ni Manong Hill. Pagabot sa Sara, pagsulod ko sa ginaarkilahan nila, sa puwerta pa lang, ginapadukpa na ako ni Manang Zenaida. Kag isa ka adlaw nga wala ginpakaon. Naluoy man tani si Manong Hill, pero wala siya sa mahimo, kay duwa sila ang maaway. Laktodon ko na lang Inday. Ginsugat ako ni nanay, gali, kay iprenda niya ako, para makapauli siya sa Tigbawan. Kag ako, nabilin sa Sikugon kay Manang Lagaw. Ang hambalanay nila, 3 lang ako kabulan, kay sugaton niya ako, pero 5 na ako kabulan, kag ginsugat ni tatay. Sa balay na ako, tungod kay pananggot ang obra ni tatay, kami ni nanay ang nagabaligya, kag nakita ako ni Manong Rudy. Kag ginambalan niya si nanay, kung masugot ka, dalon ko ang bata mo sa Negros, mabantay sang bata. Kag nakalakat kid man kami, 3 kami. Ang obra ko, tani bantay lang sang isa katuig nga bata, gali, kay pati pang trapo sa mga gamit sa salas. Obra ko pa, kag tama pa ka-estrikta si Manang Aw, kag mapintas man, pero naantusan ko man. 1974, nagbakasyon ako, pero ginambalan ako ni tatay nga mamana na ako, kay may tawo nga nagakadto sa balay. Hambal ni tatay, ay neng, kung si R ang mapamana mo, hindi kagid mabudlayan sa pangabuhi mo, kay luwas nga mabuot, mapisan pa. Hindi kagid maginulsol, kung siya ang mapamana mo. Tungod kay masinulundon ako nga anak, nagpakasal ako. Pero wala si tatay kahibalo, nga kalbaryo ang naabtan ko, kay ang bana ko sa pamilya niya nagatiner. 8 na kabulan ang pagbusong ko,
Bisan isa ka panid nga lampin, wala. Kay si ugangan laki ang nagauyat sang ila inaraduhan. Kag ginatawag lang ako nga kuhaon ko ang isda nga iyagin bakal, nga nagaguluwa na ang tinai. Ti wala ko lang ginaluto, kay hindi ko man makaon. Kung ano ang malainan ko sa bana ko, mapauli ako kanday tatay, kag hindi na magbalik sa balay. Hambal sina ni tatay. Kabuot sang bana mo, ginabayaan mo. Huwag lang sila makahibalo. Nga nagaantos ako, kay ang bana ko, kunambalan ko nga amon lang pangabuhi ang problemahon niya. Mga kigina siya. Kay kung ma-hospital ang mga hinablos niya, siya ang nagadala sa hospital, kag siya man ang nagagasto. Pero kung amon bata ang magmasakit, ako sina ang suguon niya nga mangutang. Ang kalain sang buot ko, ginahibi ko lang. Hasta inday, nga napuno na gid ako. Nagkadto ako sa Negros, dala ko ang duwa ka bata, kay tuyo ko, nga mabulag na gid sa iya. Ugali kay ang subang, nagapangita gid kay tatay niya kung gabi. Nagasali siya sang hibi, kag nagdesisyon ako nga idulong kay tatay niya. Pero nagpakitluoy ang bana ko, nga bag-ohon niya na ang iya batasan. Hindi na siya mamyerde sa mga gamit. Kagindamo niya ang iya sanggutan para makasupot kami sang kwarta, galastuhon sa talamnan, para hindi na kami makapangplete sang ibakal abono kag bulong. Nagbleeding ang manghod niya. Nagtawag ang bana niya nga nagkinahanglan siya sang kwarta. Bisa nagabaha ang suba, naglangoy gid ang bana ko kag mag-alili. Sang nagpagarab na, nag-apas ako sa talamnan, namangkot ako kung diin na ang patubas, wala na. Ginbayad niya sa alili. Amo naman na to, nga wala ako nagapakighambal sa iya. Kagindala niya ang duha ka bata kanday nanay niya, kag nabilin kami sang ikatatlo sa balay. Sa naubos na ang akon bugas, ginbaligya ko ang baboy nga nagabusong kag magpanegros. O galing, kay isa lang kami ka semana. Kay nag-away si Manang Aw kag Manang Belen, parti sa akon, kay gusto ni Manang Aw, maubraman ako sa ilabalay. Wala gid sila kahibalo, nga naghimos ako kag nagpauli. Sa nahibalan sambana ko nga nagpauli ako, ginpangita niya ako kag nag-upod naman kami. Tungod kay kaagahon pa siya, naghalin sa balay, kagabi na nagapauli, hindi niya makita nga ang dingding sang amon balay, guba na. Tungod kay madasig ako mamawod, nagapamawod ako kag ibaligya, kagamo ang ibakal sa materyales, para makaiulang ang dingding sang balay. Kay bisan nagatululo na ang atop, wala gid ginaislan sang bana ko. Bisan kadamo man sang pawod. Ang ginahimo ko lang, nagasuho lang ako, kay tamaran ako. Kay kung hindi magpati, maugtas lang ako. Wala siya makapauli, isagid ka semana. Ang sagod namon nga baka nga 4 ka bilog, tungod kinabudlayan ako mag-atipan, ginuli ko ang isa. Ang kwarta nga parte namon, ginbakal ko sin sa Iloilo. Nagpauli ang bana ko, namangkot sa mga bata kung diin ako, sabat nila, sa Iloilo, nagbakal sin. Pagabot ko, ginariya ko sa balay ni Subang. Hambal niya, nay, hindi ka dito magpauli, kay ginatigan-an ka ni tatay sang wasay. Kag sa balay ni Subang lang ako nagtiner. Sa isa na ako kasimana sa balay ni Subang, ginpasugat niya ako. Sa balay na ako, ginkuha yaman lang ang sin, kag ginatop. Amo sina kapoderoso sang bana ko. Isa pagid ka bes, daw maulan, ginpasilungan ko ang kahoy sa idalom sang balay, ginpalapitan niya ako kag hambalan, hindi dira pagpasilungi. Pero sige gihapon ang panghakot ko kag hantalon. Wala gid ako kahibalo, nga sumbagon niya ako sa ulo kag nakapungko gid ako. Isa ka bulan nga wala ko huluhambal sa iya. Isa pagid ka bes,
Nagbulig kami sang balay, hambal ko sa iya. Kulang pa ang sin sang ato natop, buwas mabakal ako sa Iloilo. Naghuuman siya. Pero sa nagabantay na ako sa salakyan, nakita niya ako, hambalya, pauli lang, kay tingbunta lang sa sunod semana. Kag nagpauli ako, sa kaugot ko, nagpanghimos ako sa akon bayo, pati iyan ni agot. Pagabot niya, hambal ko, mabakasyon ako sa Negros, dalon ko si agot. Sabat niya, lakat ka, hindi pagdala ang bata, kay mabulag ang ulo mo sa lawas mo. Laktoron ko. Naglakat gid ako, nadala ko gid man si agot, kag nalipay si Manang kag Manong, pati si Manang Aw. Si Manong kun aga, ginadala niya si agot magbiyahe sa tricycle, kay nagabakal siya sang sudan, kag palangga nila si agot. Kag nakita man ni agot, kung ano kahirop kami sa sulod sang balay. Sang isa na kami kabulan, nagdesisyon ako mamapauli, kag si Manang Aw, naghibi siya. Hambal niya, ginabaton ka namon bilang pamilya. Ang kwarta nga dala ko, wala buhin, kay wala man ako nagagasto. Kay naghapit na lang ako sa Iloilo, kag magbakal sang sin. Nagbakasyon si Manong kag Manang sa ila paryente, kag nakakadto siya sa balay. Hambal niya, kadamo gali sa mga manok ninyo. Mangayo ako abi isa lang kabilog, kay ihawon ko lang, kay isudaan namon. Sabat ko, Manong, magabot ang bana ko, mangayo ako sa iya, kay idulong ko lang. Pagabot sang bana ko, ginambalan ko nga mangayo si Manong isa ka manok. Sabat niya sa akon, kadamo sang kwarta nila, mangayo lang. Kag naglain gid ang amon buot ni agot. Kay kung kami didto makadto, ginaabibar gid kami. Nagligad ang isa ka bulan, nga nakapauli si Manong kag Manang. Nagkalamatay ang manok sa bihak balay. Ginambalan ko ang bana ko, nga ipanakpon niya ang kutob sang dalagko niya nga manok, kay ginasupo na ang sapihak. Sabat niya pa, kulang lang ina sa bubod. Kag nagtalikod na lang ako. Isa kagabi, nagakaladagdag ang manok sa iya ginalumluman. Ginabalan niya ako, nga buligan siya ihaw. Sabat ko, ipanglubong mo lang eh. Wala man kuntani ako sang isaway, sa kapisan sang bana ko. O galing, wala man sa amo nagakadto ang kinabudlayan niya. Pero sa nagmasakit siya, isa ka bulan ang higda niya, bisan makaisa, wala gid makapalapit ang manghod niya. Nga amugid ang nagapangayo sa iya sang bulig kung magmasakit ang mga bata niya. Pati man siya. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nag-ayo ang bana ko. Nagkadto siya sa balay nila ni Ugangan. Sang nakapauli na siya, hawal niya sa akon, damo didto kag nagatalangkas lang ang kinahasang beer. Ginbistahan niya ko. Ang alat kadalag ko kuno sang pinakas. Hambal ko, ti tani nangayo ka. Daw wala lang sila gani nakakita sa akon, kag amo ato, nga nakamadmad ang bana ko. Sang may mga apo na kami, ang apo na lang namon ang iya nga ginabuligan. Kung may mahospital nga apo namon, duhagi kami sina ang nagabantay. Sa nagaobra sa sagwa ang duha namon ka anak, ginbilin sa amon ang 7 namon ka apo, kag todo ang pangabudlay niya, para mapakaon niya lang kami tanan. Sa nakapadala na ang subang, nagdalawat ako isa ka sako, kagang bilin, ginbayad ko sa utang ni subang nga sakaan. Sa naubos ko na bayad ang utang ni subang, ginpapangita niya ako sang lote, nga pala tindugan sang balay. Pero ang nakita ko, may balay na. Ang bili, 100,000 pesos. Kagin padalaan niya ako sang kwarta nga inugbayad sa balay. 2010, nagsaylo kami nga 5, pero nag-apas man ang mga anak ni ikaduha. Kagpulo kami sa sulod sang balay. Tungod kay tama kaudugtasan ang 9 ka mga bata, permi lang ako nagakalipong. Ti amo nga nagsaylo ang bana ko, ginbayaan niya ang ginbakal niya nga idik nga 2 ka bilog.
Ti tapos ko dulong sa amon mga apo sa eskwelahan, ginakatuan ko pa kag paliguan kag pakanon. Adlaw-adlaw, amuin na ang ginahimo ko. Mga 4 pa lang kabulan, nga damog-damog ko, kag nagmasakit ako. Hamba ko sa bana ko, ibaligya mo na lang ang baboy, kay wala sang maatipan, kay permi lang nagalain ang pamatsyag ko. Ti, pangitaan mo sa manugbakal. Sang nabakal na, ang bili, 12,000. Ginabalan ko ang bana ko nga mabakal sang tricycad, kay para may kuhaan man kami, bisan inugbakal lang sang habon. Hindi nga magsalig na lang. Nagliga ring isa kasi mana, hapon sina. Malakat sila nga 3. Hambal ko, di ka mo makadto. Sabat niya, bisitahan namon ng tricycle nga ginabaligya asang 12,000. Hambal ko sa iya, 12,000? Basi gabok na ato. Tricycad, gid lang nga gamay lang ang maintenance ya. Kung maguba, tricycad na lang. Tingin sabat niya ako. Pag gusto ako, kay akon man ina kwarta. Way kalabot kung anhon ko. Pagkabati ko, naglain gid ang akon buot. Kay ako ang nagatipan sang baboy. Way lang ako nagsabat sa iya, kay makahaladlok siya kung magugot. Sa naglakat sila, dayon nga bayaan ang akon mga apo. Pero naglakat gid ako sa Negros. Ang kwarta nga bili sang baboy, ginbilin ko sa asawa ni ikapito. Ginabalan ko siya nga ihatag ya kay tataya. Sang nagabot na ako sa Negros, todo ang hibi ko nga nagapanugid kay Manang kag kay Manong. Hambal nila, sige, paliwaliwa ka anay diri. Pero isa lang ako kasi mana, kag nagpauli, kay ginbisitahan ko ang akon mga apo, kung paano sila kay wala ako. Sa balay ako nagdiretso. Sang pagkaaga, nagkadto ako sa balay ni Sumang. Naabdan ko ang ikaduha nga nagapanglaba. Hambal ko, "Ti, kamusta ka mo kay wala ako?" Sabat niya, "Okay man kami lola, kay ginkuha naman si tatay, kay ginbayaan man kami ni lolo." Ti hambal ko, "Ti, okay magali ka mo? Ti, mabalik na lang ako sa Negros." Sa mabalik na ako sa Negros, nag-upod sa akon si Agot. Ang mga apo ko nga anak ni ikaduha, nagsaylo sa balay sang tiya nila nga si Agot ang nag-atipan sa ila. Sa barko na kami, nagtawag ako kay Mana nga maabot kami, kay nagasakay na kami sa barko, upod kami ni Agot. Kay nagsabat si Manang nga sa balay lang ni Nono kami makadto sa Bacolod. Sang dito na kami, pag gusto ang amon pagkaon, kag wala sa madamo nga obra. Amo nga nagtambok ako. 3 ako kabulan sa Bacolod, kag ginbalikan ko ang akon mga apo. Sang pag-abot ko, ginhambalan ko ang akon mga apo, nga anagalin ka mo sa balay nga gitpatindog ko. Sabat nila, kay wala kami didto upod. Ginhambalan ko sila, himusa ang inyong mga gamit, kay buwas, mabalik kita sa balay ninyo. Sa nag-estar ako upod sa mga anak ni ikaduha, nagsaylo man ang 2 ka anak ni Subang. Ako ang ginapadalaan sang kwarta, ako man ang galuto sang ila pagkaon. Nagtawag si ikaduha nga mapatindog siya sang balay nga semento. Nagpadala siya 70,000 pesos. Nagbakal ako semento, ginpaobra hollow blocks 5 kagatos. Nagpasirahi sang lubi 5 kapuno. Nagpadala liwat si ikaduha sang kwarta, bali 60,000, ginkuha ko. Pagkahapon, nabatian ko lang kay ikaduha, nga kuhaon ni ikapito ang kwarta, kay kung sa akon ko no, dali lang kakaubos. Gani nagpauli ako sa amon gidbalay, pero nag-alapas gihapon ang 7 ka mga bata. Kag nagdesisyon naman ako, nga sa balay naman ako sang Subang, kag ang 2 ka anak namon ni ikaduha, amo ang nagsimpon sa amon. Nagpauli si ika-4, tungod kay ang ginbakal ko nga lote sa iya, ginhatagan niya ako sang balalayan. Isa kaaga sina, nanganal ako, kag ang basa nga duta, gintampok ko sa palatindugan ko sang balay, kag nagpalapit ang bana ko. Hambal niya ay, "Untatiin na ang obra mo." Pero wala ko lang ginasapak. So nagpalapit siya, nga may dala siya nga bara, hambal niya,
untatan mo o hindi. Sabat ko, nga pauntaton mo ako kay wala ka man dira ginahilabtan. Ginhana niya ang bara nga ibantal sa akon. Ang hambal niya pa, ay karon ilubong ko ikaw dira sa ginakutkot mo. Sabat ko, sige, ilubong mo. Naanad ka lang sa daog-daog sa akon. Hindi ako mag-atras sa imo. Kag nagpatunga ang umagad namon nga nagabusong, kag naglakat man lang siya. Bisan i-admit siya sa hospital, wala ako ginapabantay sang mga anak ko, kay nahibaluan nila nga hindi kami magsahuay, kay tama gid kariptubado si tatay nila. Amo ina nga hindi na gid ako magbalik sa iya. Sa October, nagtawag si Subang, hambal niya nay, manog 49 na ang edad ko, kag sa November, mas 50 anyos naging kasal kami ni tatay. Sabat ko, tiyan gid. Kay mapakasal kamo liwat ni tatay, mahatag ako 10,000 pesos kay isa ka sa ako nga bugas. Ang hambal naman iya ni ikaduha, ako ang mabakal sa ang trahe. Hambal ko sa ila, hindi, nakamo magpalibog. Anay kay matawhay ng kabuhi ko. Pero si ikaduha iya nagpa-deliver gid man sang trahe. Ang hambal, iya ni ikaapat nay. Or ang hambal iya ni ikaapat, nay, mapakasal gid man kamo ni tatay? Sabat ko hindi sino nagambal sa imo? Ando ako ka magulang, sabat niya. Kag naghambal iya si Agot, manang kung magpakasal gid man sila, ang irigalo ko, gloves. Subong malinong ng akong kabuhi, kay nahuman na gid man ang akong nga balay. So diri ko natapuson ang pagsulat ko sa pinanid sang akong nga diary. Inday madamo yun nga salamat sa pagbasa mo sang akong diary. Ang matinahuron, Lola Rose, sang Tigbawan. Ay ti paano na, Lola Rose, na dayon gidman ang renewal of vows sa 50 years ninyo, wow, golden wedding anniversary. Story kami, bi, anong natabo? Kamo bala? Kung sa diin pa, no? Nga, nag-edad na, dira pa yang nga nagahiwalay-hiwalay. Ihiwalay ang puti sa dikolor. Well, anyway, interesado kami mabalaan. Ano na dayon? Ang luyag sa mga kabataan, nga mag-renewal of vows ka mo, magpakasal ka mo liwat. Edo ato naman to ang trahe. Inigid man nga November, ang ginamin mo. Medyo bitin na ang mga letter dili sa aton. So, basi pwede mo kami maklaruhan regarding sini. Lola Rose, thank you very much, Gid, for sharing with us the diary of your life. 49 minutes after 2 o'clock, magapanubalik ang KLP, still with Tita Regine, pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Indi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga indi na pagibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod indi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. With our next story, it's from Nanay Del Sanzaraga. Wow, supposedly pang October, no, nga istorya niya. But anyway, pwede sa gyapon. My dearest, in the Reg. All Bombo staff, KLP writers, KLP listeners, a beautiful day to all. October, the month of the Holy Rosary. Sa aton nga Roman Catholic Church, ang Oktubre amo ang bulan sang Holy Rosary. So bagod lang gid ako maka-retire inday, very fresh pa sa heart and mind ko ang ginapangtudlo ko sa catechesis sa bulan sa Oktubre, the month of the Holy Rosary. 31 sang gabi, handa na ang inugsukso ko nga bayo. At 3:30 a.m., nagmata na ako together with my younger sister, Tita Bing. Nag-inom hot milk, kagamat-amat lakat sa chapel. Abaw, kay duha lang kami inday, nahadlok ako. Siya iya maisog. Siya no hadlok mo Delsman? Rosary, flashlight kag baston, hingad ni ba naton? Pagkalambot sa main road, may duwa ka manog pangadi. So I felt secured and safe. Thanks, Mama Mary. Inday sa grasya ni Mama Mary, naka-assemble kami, mga 20 kami ka mga tumuluo. Happy-happy, gid ako mo. May sound pa kami, gin-provide sang barangay captain, agud mabatian ang rosary sa kaagahon. After the rosary, we were served hot choco or coffee with hot pandesal. We went home with happy and clean minds and hearts. While walking, we still sang, O Virgen Maria. Pagkatapos sang rosaryo, amon ginadugang ining pangamuyo. Kabay pa ang aton Ginoong Hesukristo, magbuylog sa amon sa pagpangapin sa amon. Amen. Magluntad sa tunga namon, agud sa pagpaligon sa amon. Amen. Maglakat sa pagpanguna sa amon, agud sa pagtuytoy sa amon. Amen. Magsunod sa amon, agud sa pagbantay sa amon, kag labi na gid magpangibabaw sa amon, sa pagbendisyon sa amon. Amen. So inday Regine, pasla ko gid sa utok, kag kasing-kasing ang to become perfect, say a rosary every day. Be kind and forgiving. This devotion to the Blessed Virgin Mary is holy. It leads us to avoid sin and imitate the virtues of Mary, nga amo ang deep humility, lively faith, ready obedience, continuous prayer, universal mortification, angelic sweetness, heavenly wisdom, heroic patience, ardent charity, and divine purity. So Inday, thanks so much for reading. More power to your program. God bless you and your family. Love forever, Nanay Del Sanzaraga. Salamat gid Lord, salamat gid Mama Mary. Ginahanduraw ko lang ang amon pagdevotion sa itong tuig nga mapagsik pa kami. Madamo nga salamat sa amon Barangay Captain, Barangay Captain Onyo, kagi asawa Inday Cora, sang Dawi Sur Zaraga. So sa tanan man nga mga tumuluo, salamat gid. Thank you and may God bless us all. Sa liwat ang nagapalangga sa inyo, Nanay Del Sanzaraga. Perfect. Thank you so much, Gid Nanay Del. Yes, tapos na, no? Ang October is the month of the Holy Rosary. And before gali, kamo nagapanguna sa pangamuyo sa dala, no? Kaagahon. Ka-very nice, gid na nga devotion sa kay Mama Mary. Thank you so much, Gid sa imo sa liwat, Nanay Del, for sharing with us another episode that is a KLP. For your own stories, mga kabombo, I would be waiting through email. Paki-email ninyo ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or if written,
Sa gihapon, ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, ang inyong mga paborito ng mga dramas, Tuyang Ermitaña, Provincial Jail, kag Dear Diary. I'll be seeing you again tomorrow to give you more very beautiful and interesting stories today sa kahapon lamang program. Madaming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon ninyo lagad, si Tita Regine para sa KLP. Good afternoon and God bless.